Atu bantukin tu bantuk zapi nih theih khawh dingin nu le nu i ṭhitumnak, pa le pa i ṭhitumnak timi pawl kha kanmah Chin Baptist Churches USA biaknak lei in cun timhtuahnak zeihmanh cu kan nei rih lo. Sinain nu le nu, pa le pa i umnak timi cu kan Baibal nih a duhmi kha a si lo. Cucun kan Lai nunphung zong nih hin a cohlanmi a si bal lo. Le cucaah cun hi kong hi US ram ah hi ram pumpi nih phung a neih ding in a cohlan tikah hin Mirang zong an ton cang i thongtlak khawh a si. Laimi kan lak zong ah caan ahcun le pastor pawl nih kan tuah duh lo ahcun thongtlak khawh a si. Cucu aho paoh nih kan fianmi si. Le cucaah hi kong he pehtlai in kan Baibal ning tein hi kong hi cu a hmaanmi thil a si lo i cucun kan nunphung hrimhrim zong nih hin a duhmi si lo caah hi kong ah hin cun harnak fakpi kan tong kho. Le cucaah cun kan ton hlan ah a herhmi cu kan miphun nih Pathian zumtu kan si caah kan zumhnak kha kan tuahnak in a langh a hau i cawnpiaknak hi bu in siseh, cucun local church cio zong siseh, cucun Khrihfa upa hruaitu le mino nu upa hruaitu kan dihlak nih i bawm in hi kong hi tampi Baibal nih a kan cawnpiak ning sining kha chim in kan mipi nih an theih khawh ding in khakha chim ding ah rian cu kan nei. Le cuti bantukin kan chim ve lo a si ahcun atu dirhmun in cun minung pumpak cio nih an duhmi thil kha a can tikah le cucun kan mino hna nih khan kan society le kan pawngkam dirhmun zoh in biakhiahnak thinlung kha neih awl tuk caah hin Bible leng ah kalmi tam tuk hika ram zong um cang ca le hi dirhmun tiang kan phanh caah hi harnak hi mi tampi zong nih hin zei kan ti lai, kan miphun lakah hin ton khawh a si. Le cucaah cu hi vialte can lonak hnga ding ah hin atu ahcun i chimhnak timhtuahnak cu kan nei rih lo nain hi cu tlawmpal tlawmpal hi cu phungchimnak ahcun telh cu kan telh pah lengmang cang i hmailei zong ah tam deuh chim cu kan hau hrimhrim. Pu Hre Mang, hi kong he pehtlai in na Khrihfabu ah maw pakhat khat ah nei khat nih ṭhitumnak kan tuahpiak in tisuna biakinn in tuah selaw zeitindah na leh hna hnga? Isumi leng malte sim ve timi ka nei ti hmaisa bik ahcun kan kohhran ah kan pom lo, kan tuahsak thei lo. Himi constitution in kan zoh sila freedom of religion timi umi mi zo cio khalin freedom conscience kan ti ding ziang ka zum theinak an nei. Cumi kan zumnak kha kalter tin a coyan constitution in tahthimnak ah constitution ah government in neiawknak thinumnak a tuah tengteng timi um lo. Anmah government in law kha anmah an pahbal sawn mi si khatlam ah defense nak kan nei, legal ground kan zoh sila. Cun thupi mi cu nanmah church constitution in kan neih mi kha ṭhitumnak timi cu church in kan tuahsak theimi cu nunau nih mipa ṭhitumnak kha kan kohhran in kan tuahsak theimi tiah legal in tu constitution ah kan ngan. Cumi kha a duhmi lawng kha membership ah kan pom thei, a duh lomi cu membership lut thei lo. Tahtimnak khami lenglam kha enforce thei lo government. Kha zawn te kha hal chap kan duhmi cu cu si ahcun kha Khrihfabu nih kan i khamnak, kan kham khawhnak cu hika hihi phunghram in kan kham khawhnak cu nanmah nan bai lo maw, phunghrampi ah hi bantuk minung cu kan pe kho lo ti nan ṭial si ahcun cozah nih ti khawhnak nawl nei lo tinak si maw? Cumi kha Southern Baptist khi kan i member kan si ti. Southern Baptist kan i Indiana Executive Director Dr. Siegel khalin kan dung khami ah advisory meeting kan nei. Cumi khala constitution ah khami kha nanmah defensive in ground nan nei thei, legal ground an ti. Cumi kha in simi cu si. Sinan practical kan tong hrih lo tikah American cu law in dawaknak si tikah cun ziang tiang in zo kan cak ding ti cu kan thei lo, zo kan ne kan sim thei lo nain legal ground kan nei ve mi khami kha constitution ai gan. Reverend Dr. Cung Lian Hup, cu kong a chim ding na duh mi maw? Ka chim hmasa lai cu hnu a herh si le ka chim ve te le nangmah na khal hmasa mi kha na khal ma ma si lo cu kong cu ka chim colh ko nga. Mah kha kong te kan comment na duh ti bia. Eh, same sex marriage hi zei he dah ai lo ti cun khapnak kong he ai lo. Khapnak na hmu la ma hmu lo ti bantuk khi si ve i mai hi khapnak kha kaupi a pommi le bi te a pommi tin kan um. Le cucaah cun zeitluk in dah Khrihfabu nih kan pom khawh ti kha si. Baptist nih cun atu tiang ahcun khapnak hi atu i pluralistic pawl bantukin kan pom kho lo i khamhnak kha kan bitter bantukin kan nih Baptist nih cun atu tiang ah cun keimah pumpak zong siseh Khrihfabu zong siseh Baptist zong siseh law nu le nu pa le pa ṭhitumnak cu kan pom kho rih lo ti tu kha chim ka duh. Sile kan lawm kha kong kan kal tak ta lai. Kawlram ah naite ah phunghram thar an ser i Religious Conversion Bill ti si. Kha bill cu tahchuahtu ah biaknak pakhat in biaknak pakhat a thlen tikah cu hlan bantukin kha ti thlen khawh si ti lo ti kha kan theih. Cozah si nawlngeitu sinah permission lak hmasa hau ti si. Kha khat cozah a neitu kha kan theih ban Kawl cozah an si theo lai i atu ah CBC USA nih kan i timh cemmi kan rian cem cu ICBM mission rian kha si. Ka khin Khrihfa si lomi Khrihfabu thlen thlarau minung tampi ser kha si. Hi phunghram thar le tu ICBCM a rian ṭuannak ding ai kal ding um lai maw a dawn kho tu um lai timi kha zeitindah hi kong ah planning nan neih mi maw? A donh zong a donh taktak mi si. Sihmanhsehlaw mission rianṭuannak hi zeitik hmanh ah a fawi bal lo. Mission cu a har zungzal i kan Bawipa Jesuh Khrih nih mission rianṭuan dingah minung 72 a thim tik hna a cahtami hna cu nannih cu cenghnge lak i thlahmi tuu fate bantuk nan si tiah a ti. Cu tluk cun a har. Cucaah cun tutan ah hin a har bak ko lai. Sihmanhsehlaw kan i thawkka tein mission rian hi a fawi lai ti kan ruat bal lo. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Rom cozah nih Khrihfabu a namnet deuhdeuh ah mission a cak deuhdeuh. Tuluk cozah nih mission a nemnet deuhdeuh poah ah Khrihfabu an karh deuhdeuh. Atu mi le som reng lo pi an si cang. Kawl cozah nih missionary a thah deuhdeuh, missionary kha an ram mi a kirter deuhdeuh i an dihlak te 66 i a kirter hnu ah Kawlram ah Khrihfa tam tuk an i thleng. Cucaah cun Kawl cozah nih atu an tuahmi phung hi kannih caah cun challenge nganpi si i theologian kuzama biak ai hlan seh cun crisis kan timi cu opportunity zong si kho, kapkhat lei in dangerous zong a si kho i kannih caah cun dangerous lei si loin opportunity si kho ding kan zuam lai ti hi mission nih kan strategy cu si. Pu Hre Mang cu kong ah chimchap na duhmi maw? To te ka sim ve ding kan ding Kawlram ka tlun lai ah CBC GS thawn ka ka tla ka tong i kan tuah ṭul zenmi cu missionary kan thlah vekin tui legal department kha tui CBC tiveng budget kha dollar ziangmaw zat hmang sala di Laitlang CBC tlan Kawlram ah investigation tuin tatim na HCHR in na Pu Balamang ten national facts documentation an tuah i khami kha legal action tiang i missionary le kanmah Christian background si defense tuah tu ding kha lawyer ṭhan ah kha tampi kan sang thei kanmah mission hnaṭuannak kha kan mi tumtahnak timtuahnak kan neih kha ṭul zet tin ka hmu. Tangka financial khal in sisal maw kan mai. Saibaw Lian Mang cu kong he pehtlai in human right lei tampi rianṭuanmi si, international law kong zong ah tampi vei min si caah hi kong ah hin CBC lei maw ICBC an rianṭuannak kong ah hin ralrin ding phun ah na phung piakmi hna maw, advice pek duhmi um el maw? Pek ti ahcun mission kong ah kei ka theihmi um lo. Sihmanhsehlaw direct in religious conversion law hi draft law si lio tein Kawl ca draft an tuahmi kha kan lak i English in kan leh. Hihi parliament ah pass hlah seh tiah heh te kan rak i zuam, kham kan i zuam. MP pawl sinah zeimawzat kan chim. Asinain parliament ah Buddhist a si lomi MP hi 50 fai lawng an um. MP 500 renglo lakah MP 50 fai nih an chimmi kha zeicang kal lo. Cun international role kan tuah tikah ram ṭha deuh America cozah ti bantuk ram cangkang deuh pawl he ti kan kham. Organization in 81 nih endorse an tuah i khakha parliament a pass lo ding kan ti bu ah naite an pass. Cucaah cun a kal khomi cu rak chim lengmangmi amyu bata tatana ti i secret policy kan rak ruahmi kha atu cu law ah cang. Cucaah cun rian kan ṭuan tikah a bik in mitlawm hna nih kan i ralrin a hau khakha. A si khawh ahcun tunai i CBC Myanmar nih an chimmi kha thil ṭha ngai si. Legal advisor, legal consultant ti bantuk neih kha ṭha. Cun a ṭhat ning le bang si ahcun mission kan ṭuan tikah by faith in kan kal i zumhnak in kalmi kan si ko bu ah a ram chungah a si khawh si ahcun peace and reconciliation program hei ti bantuk pawl hna kha kal ṭi selaw kha bantuk ah miphun tampi lakah biaknak phunkip lakah ummi kan si tikah kha bantuk in kan kalṭi si ahcun kan rianṭuanmi kha pakhat le pakhat compliment aa tuah hnga tiah hnabeiseinak ka nei. Cucu a kal balmi kan tuah bal lomi si caah a thei deuhmi thil a hmu them deuhmi hna zong sawm i ka mission kan thawk hlan ah bia i ruahṭinak zeitindah rian hma kan domh lai timi kha a kal khawh ahcun thil ṭha si hnga tiah keimah nih ka ruah. Ka lawm. Dr. Cung Lian Hope, chimchap na duhmi maw? Te ICBM director ka si bantukin hi kong hi seriously in biatak tein ka ruah ngaimi si ve. Atu tan November ah hin Rengkun ah tlun kai tim ve. Training pakhat kan nei. Cu training i va kal lawng si loin atu i religious conversion ca dingah upadi an tuahmi hi zeitluk in dah kan nih nih legally kan fight khawh lai timi kha ruahnak va chuah i atu i chim bantukin CBC he va ceih zong kha kai tim. Cunak in cun tuchun ah hika hin Pu Bawi Lian Mang nih a chimmi kha ka lung a um ngai te. Peace and reconciliation timi leikap khan kan nih ICBM zong nih zeitindah kan tuan khawh hnga timi hi ruah cu ka duh ngai i tuchun lawng ah khan amah nih a chimmi si rih i thaizing lei zong ah amah he zong kan i ruah lai. Hmaizarh ah San Francisco anmah khua bak ah kal lai cu zong ah cun ruah ding kha kan i timh ciami si ko caah hihi process a kal liopi si ko ti kha chim ka duhmi si. Takcha duh kam chim chap na duh bak maw? Kong hi van chim ka duh ve zeicahtiah cun hi law an ser lai ti ti lio ah khan human right Chin human right pawl zong nih thawng an thanh. Cucun hmunkip in thawng thanh a si tikah kanmah CBC USA aiawh zong in hi kong kan duh lonak kha catialtu ka si ve. Le atu bantukin kan rampi nih law ah a ser tikah phung ah a ser tikah cun hi kong hi a taktak ahcun ram pakhat democracy sinak ah zalonnak timi cu biaknak i zalonnak a um lo ahcun democracy kho lo. Zeicahtiah cun minung pumpak nih a chiaṭha thleidannak kan neihmi thinlung kanmah nawl in kan hman khawh lonak hmun ahcun cozah tling le zalonnak tling a si bal lo. Le cucaah cun kan zumhnak kha hi kan cozah nih hiti bantuk nawl ngeih ahcun tuanbia nih a phurh lengmang i hmailei ah kan ram ca zong a ṭha hlei lo. Zeicahtiah cun Khrihfami kan si dawtnak in Khrih thawngṭha chimmi kan si hi lio ah miphun dang le midang biaknak dang zong kha a huami kan si hlei lo i hi lio caan ah hi kong theihpiak loin Khrihfa biaknak hna mission rian kan ṭuan ruangah kha bantuk in harnak kan ton ahcun harnak tuar kha kan zumhnak ah cun ṭhawnnak ah a ruatmi kan si caah khan hi kan zumhnak te zong hi cozah lei zong in theih hauh pinah tu bantuk i phung ning i rian kan ṭuan khawhnak ding zong a lam cu hawl cio kan hau ko. Hi phunghram thar he pehtlai hin Salai Bawlin mang pakhat te hal kan duh. Hi phunghram an ser hlan ah mipi zong kha au le khuan ngai si. Sinain phunghram an ser ṭhiamṭhiam caan hi ah hin mipi lei nih cozah ah kan duh lonak kan langhtermi a tlawm deuh sual ruang ah si ti na ruat maw? Maw anmah duh ning hrim in kalpi ko dah tiah na ruah? Mipi lei le hiti mi tlawm deuh biaknak miphun tlawm deuh nih hin kan duhnak kan langhtermi hi a fiang ngaingai ko. A tlawm tiah ka ruat lo. Asinain pakhat um khomi cu law an pass mi hi option pakhat ummi cu unconstitutional a si. 2008 constitution ah religious liberty kha zeimawzat a on. Cun atu ah religious conversion law kha a pass than tikah kanmah legal system hna khin law firm hna khi hlang kho hna usih law hihi nan pass mi bill hi unconstitutional a si tiah High Court ah kalpi u selaw kha ah khan Kawlram democracy zong kha a fiang hnga. Court hi independent a si taktak maw si taktak lo, justice system hi um taktak maw um taktak lo. Cun kan ram ah constitutional remhnak ding kong lawngte kan chim peng i constitutional hi unconstitutional in cozah nih a practice tikah zeitluk tiang an dah mawhphurhnak an lak timi zong kha a fiang hnga. Cucaah cun kha bantuk pawl kan tuah ding si ahcun Rengkun le ka dangdang zong ah ka chim tawnmi cu hihi an pa thlan in kham kan i tim peng i kan kham kho lo an pah ṭualmal ko i a si ahcun a donghnak tiang taktak kan kal lai. High Court ah unconstitutional a si timi tiang kan kal lai timi tiang kha Chin National Conference i Continuing Committee chin zong ah khan kan chim. Cucu kan ruah ding si ahcun hika ah hin tangka tampi dih ding si, caan tampi lak ding hau, expert tampi hlan hau ding ka si hnga. Le keimah nih ka ruahnak ahcun biaknak zalonnak cu minung kan sinak ah Universal Declaration of Human Rights ah a ummi si caah hihi kan freedom hi kanmah nih Pathian kan zumhnak sawsawh lawng si loin vawlei kan nunnak ah cozah tangah legal issue hrim zong hin khakha adjust a umnak taktak kha kan i zuam ve awk ti kha ka ruat. Cu zong cu ruah chih awkah thil ṭha si hnga maw? A ṭhat si ahcun kha zong kha hmailei pehzulh awkah vawleicung i ummi dihlak Khrihfa kan zaten kan dirṭi lai, kan ṭangṭi lai. Court hrim ah unconstitutional a si timi kha kan challenge lai ti tiang zong kha kan kal khawh si ahcun a fiang ngai hnga tiah ka ruah. Tampi kan lawm. Atu hi online in CYO President tuan liomi Salai Ṭial Khar Lian biahalnak kan van tuah ta lai i tuan deuh i kan i ceihmi same same sex marriage kong kha Zeicahtiah Salai Til Kharlin kan halnak a ruang hi anih mino si. American ah mino tampi kan kan um i kan mino hna nih zeitindah hi neihkhat ṭhitumnak kong hi an hmuh ve amah nih hin theih deuh lai a phung khawhmi um hnga maw tiah kan hal duhmi si. Salai Til Kharlin kha phone line a um cang maw? CYO President Salai Cia Khar Lian, online um cangkan biahalnak pakhat. Salai Cia Khar Lian ka hal khawh hin Salai Bawi Lian Mang kha atu ah kan ram ah harnak kan tonmi kongah hal chap ka duhmi um. Cucu zeidah si tiah cun kan ram kan theih bantuk harnak kan tong i a rawkmi zat kan theih, zeitluk in dah tangka tam a herh lai timi cu kan theih, bawmh kan herh zia. Kawlram President Ting Sing zong nih ramdang sinah bawmhnak tiang zong a phil a halmi um. Sihmanhsehlaw tuchun ni ah kanmah kan theih tawk ah kan ram i har, harnak a tongmi hna nih ramdang in bawmhnak cuzat an hmuh i cuzat an pek hna ti bantuk kha pakhat hmanh kan thei lo. Kanmah Chinmi chungin CBC US in cuzat kuat hei ti bantuk, Dallas Texas in cuzat kuat hei ti bantuk cu vial lawng kan theih khawhmi si. Sinain ramdang nih hin zeimawzat cu bawmhnak an pek chung kha lo ti kha ruahnak kan nei. Hi kong han CHRO nih rian tampi an ṭuan i an hmuh khawhmi um lai ti ka zumh i cu kong cu Salai Ṭial Khar Lian ka chawnh hnu ah ka hal te lai. Salai Ṭial Khar Lian online cang maw? Hello, Pak Khar. Salai Ṭial Khar Lian. Okay. Atu i hal kan duhmi cu vei si. Same sex marriage kong ah neikhat ṭhitumnak kong ah USA ah mino na si bantukin hi phunghram hi mino hna nih kan hmuh ning zeitin na hmuh ning hi kan biaknak hi ai kai lo si dah na hmuh maw na na hmuh ning si si lo chan kha si dah hi khak lo kan ruah ha ko ti na ruah lo ha ko ko chim ko Ka lawm. Hi mah hi kong hi very Social issue kan ti lai cu. Mi nih kan buaipi ngaimi issue si. America hrimhrim ah kan buai ngai i Laimi zong America tampi kan um tikah hihi kan tong lai lo tiah chim khawh a si lo tiin ka ruah ve. Kan ton te ko lai. I hika zawn ah America pakhat te bia van ta ka duhmi cu America cozah nih Zeiruang ah dah same-sex marriage hi legalize a tuah ti kan zoh tikah public policy kha si. I an ram cu politic lei si zongah religious biaknak lei si zongah social lei si zongah khan liberty timi zalonnak timi le justice timi kha tlaihchan ngaimi a sunsak ngaimi ram an si tikah Kannih Khrihfami nih cun tampi keimah pumpak te si in khikhi cu kan pom lo, a si kho lo ti kan ruah ko. Asinain atu ka chimmi social liberty le social justice kong kha ram hruaitu nih an vun ruah ve tikah khan a hihi an vun fehtermi si ti khin ka zumh ning si. I America ram chungah hin federal cozah nih aa ṭhi-ummi nu le va caah benefit an sermi hi thongkhat leng a um. Tahchunhnak ah damlo tikah tibantuk tax file nak ah cun health insurance te pawl coverage tuahnak ah cun thih lo tikah roconak ah cun fate pawl an cawm tikah zei kan ti lai fate pawl an cawm tikah khi insurance te pawl cover chih khawhnak ti bantuk hin phunphun khi benefit kan ngei i khikhi aa ṭhi-ummi lawnglawng nih hmuh khawhmi benefit a si tikah America America ram ah hin ngeikhat ngei pawl hi minung tampi an rak umpi an rak i um cang. Kati khan pawl vialte nih piatana tam tuk an tawl tikah khan khakha hihi social issue luhmu nih piatana si ko timi kha cozah nih an ruah tikah hin khakhan vun fehtermi si. I atu kan zoh tikah America ram ah hin meikhat ngei pawl hi i ṭhitumnak hi legal si ko seh tiah rak pommi hi 1996 ahcun 27% lawng an si. Hi 2009 ah khan 37% ah vun kai. I 2015 May thla khan 57% ah vun kai. Cucu kan zoh tikah hihi legal si ko seh ti a duhmi an karh chin thluahmah timi kha lang. Cun mah hmanh ahcun zei bantuk minung nih dan ka tlak ti bik timi ah ti ahcun millennial an timi pawl 1980 hnu a chuahmi mino pawl hi an si. Cun ral pawl i millennial pawl 1980 hnu a chuahmi 73% nih hin mah meikhat ṭhitumnak hi an cohlan. Mah caah cun kanmah Laimi zong nih mah hi atu cu kan tong rih lai ka zum lo. Asinain hmailei ah duhsah in kan ton te khawhmi thil si tin ka ruah. Cucaah cun kan i cawnpiaknak ah siseh, kan society zong ah siseh hi kong hi chin ceihcam a hau te lai. I Lai mino nih cun atu ahcun zakhat ah 99 nih cun kan pom rih lai lo tin ka ruah ko. Keimah pumpak a si zongah. Asinain hika ram ah kan ṭhan tikah vawlei umtuning le an ram umtuning le vun kan nem deuhdeuh tikah cun hihi duhsah tein kan sin ah rak phan ve kho men timi hi ka ruah ning a si ve. Ka vun kheng deuh dik maw bia halmi ka lawm. Tampi kan lawm Salai Ṭe Khar Lian. Siah cun Salai Bawi Lian Mang tuan deuh kan halmi kan ram i harnak kan tonmi kongah ramdang nih bawmhnak an kan pekmi maw cozah nih kan bawmhnak kong maw hi kongah information zeitel nan theihmi maw mipi nih kan theih khawh lo kan theih lomi nan theih chapmi um cu kong cu chim khawhmi na kan nei hnga maw? Kan theih khawh tawk te tlawmpal te ka van chim ve lai. Hihi mi cheukhat nih cun nan theih cangmi zong si lai. Hi puicim zatlak kan ton tikah a si khawh chungin zeitindah hma a kal bik lai timi ruah cio si. Pengkip in relief committee tete an ser cio. Cun Rengkun zong ah political party pawl le civil society pawl an i komh i CCERR tiin ser Chin Committee for Emergency Relief and Rehabilitation ti kha si. Cun hi thil thawng kan theih tikah CHRO le CNF le Euro Burma Office le cun British Embassy a ṭuanmi hna cun Heinrich Böll Foundation i a ṭuanmi hna kan ṭhuṭi rianrang in kan i au ve. Hihi i bawmhchanhnak ca dingah information a hmaanmi information i pek hi biapi tuk tiah kan ruah caah iChin timi kan dirh. International Chin Humanitarian Information Network ti si. Khakha cu bawmhnak va pe ding si loin UN agency hna sin hna seh, embassy pawl sin hna seh, cun anmah cozah sin lila zong ah khan cozah he information share i information a hmaanmi taktak pek khawhnak kha kan i zuam lai kan ti. I cucu thil a can thok khan CHRO i kan staff pakhat British pa Alec timi hi mahi ah hin full time a tuan. I vei ah Rangoon ah khin INGO pawl UN OCHA hei ti bantuk pawl DFID hei ti bantuk pawl cun Myanmar Peace Support Group hei ti bantuk pawl kha i tonnak um lengmang. Ha khan khi pehtlai tein a kal peng information sharing khan tuah peng. Cun i sersiam ṭhannak ca dingah a phunphun kha bawmhnak kha hal kha si. Atu tiang ah a chuakmi ah October ni ruk tiang ah cozah cazin ah bawmhnak an pek cangmi hi Taing le Pine 12 ah harnak kan tong ti si. Tuan deuh i president nih emergency declare a tuahmi kha cu Chin State, Sagaing Taing, Magway Taing le Yakhain Pine si. Chin kan umnak dih si. Asinain kan theih lomi a dang pariat kha rak um ve. I October thla niruk tiang ah cozah nih tangka an hmanmi hi chiat in 28.8 billion si. Cu US dollar in 24 million si. Cucu an hmanmi chungah cun state le region 12 an hman i Chin state i an hmanmi tangka hi 1.27 billion chiat a si. I dollar in 1 million hrawng si tinak si lai cu. Cu percentage in van tuak tikah Chin state i an hmanmi tangka hi 4% lawnglawng si. Cun atu tiang ah cozah le INGO 37 nih bawmhnak ding caah pledge an tuah. Cucu bia an i kam mi zat kan thawh lai timi ah chiat in billion 187 si. Cu chiat in million 187 hrawng tinak si lai. Cunan mei a dihlak nan pe rih lo. Cucaah cun Hakha ka kal lio ah Hakha khuanu khuapa ti bia kan i ruahnak ah Chin State Chinmi hna kan thawngpang cu vawlei pi hnin ko lo maw an ka ti. Kan hnin lo. Vawlei kan hnin ruat kan ruan vawlei kan hnin lo. Zeicahtiah INGO hna UN OCHA hna kan i ton tikah kan kong an theihmi kha tlawm tuk. Cun humanitarian crisis ton tikah press conference tuah ti hi a um bal lomi kan tuah. Zeiruang thla kan tuah ti cun Chin State kha distinct a sinak aa dan deuhnak kha langhter kan i zuam. Cu ahcun attention ngah deuh si kan ti caah celebrity pawl sungtin par te hna hei ti bantuk pawl hlasak thiam minthang pawl kan sawm hna. Chinmi chungah min tami kan neih chun tetmun mit hna kan sawm. An i manh lo tuk bu ah an rak ra an rak tenh ve an rak kai ve. Cun UN agency pawl embassy pawl zong kan sawm hna tikah kan chimmi cu Chin state damage le reconstruction hi ka dang hi ai khat lai lo aa dang deuh lai. Cucaah cun special attention pek kan hau. Zeidah ruah chih hau ti si ahcun before crisis ah poverty level kan zoh hau, education level kan zoh hau, cun infrastructure level kan zoh hau ti kha kan chim. Cucaah cun atu anmah cozah lawng kan rinh hna si ahcun khatu information lawng si loin atu tiang an tuan ning kan zoh tikah Chin state kha a number lawng an damage le loss lawng an zoh si ahcun kan i ṭhathnempi lai lo mi kan i chuah lai. Cucaah cun a biapi mi cu kanmah Chin civil society pawl kan dirṭi, church he kan dirṭi, political party he kan dirṭi, CNF he kan dirṭi kha kha common strategy kan suai reconstruction plan ah. Mah cu reconstruction common strategy plan kan sermi kha implement a tuahtu ding kha cozah an si lai caah cozah kha implement kan tuahter khawh hna hau. Cun cu bantuk systematic implementation tuahnak ca ding ah Chin State cozah nih hin zeitluk in dah interest an neih ti kan thei lo. Zeitluk in dah idea an neih ti zong kan thei lo. Cucaah cun atu ah President Ting Sing va kal i thlaruk chungah example ah Hakha khua pakhat ka lak lai. Khuadang tampi rawkmi um. Myone le in chim si ahcun Falam peng ah hin khuate a rawkmi tam bik. Damage lot cazin ah a tam bikmi si. Cun Hakha, cun Paletwa peng si. I Hakha hai khualipi kan khualipi si caah a lang cemmi si caah ka van chim lai. Khuathialnak ding kong ah anmah Kawl expert nih zahan i information Hakha ka theih ning si ahcun dawr thar in a pin lei paoh kha cu ret zong an ti i chuahtak dih hau lai, khakha khuathar tlak hau lai ti kha si, hmun thar thial dih hau lai ti si. Kha tikah atu ah German cozah le Kawl cozah nih urbanization plan kha an rak nei i Union of Burma khua 81 le khua khat kha urban planning systematic in kan tuah lai i Naypyidaw, Yangon, Mandalay in khua ngan pawl kan ser lai tiah Chin State ah khua hnih aa tel. Cucu kan rak theih lomi ah i cucu an rak timi ah Hakha le Falam kha urbanization plan ah aa tel. Cucaah cun anmah Kawl expat pawl nih an zohmi lawng i rinh loin kanmah Chin civil society pawl le chat le youth le minung vialte i komh dih in khakha expat dang zong hlan survey zong a thar an tuah ṭhan Kawl an tuahmi khan counter tuah mah kha zoh ti cozah kha implement kan tuahter khawh kha biapi taktak tiah ka ruah. Cucaah cun hi ka i a rak zohmi hna Khrihfabu, mino, nubu, Chinmi dihlak kan zatein kan thazaang he fonh ṭi hna usih law kha bantuk common strategy, common standpoint kha nei kho usih law cu kan common strategy le common standpoint nih cun cozah kha implement tuahter usih law donor pawl kha kanmah nih va tong hna usih law donor nih atu bantukin an thawh si ahcun cozah nih an kan phawt ṭhan si ahcun 4% 3% lawng kan tin lai caah donor country pawl le donor agency pawl kha Chin State hi distinct kan sinak Chin State caah donor nan tum tangka hi play away ah designate tu ti bantuk pawl kha va chimh khawh a si theu lai ta ti an hnabeiseinak kan pi kan ei cucu ka lawm. Se tampi kan lawm. Kan part one nak kan talk show ma kha bia salai. Kan panelist pawl kan nak ah beng hau law. Part 2 part 2 kan pe chol lai. Part 2 kan panelist zangfahnak tein Pu Lian Cin, Reverend Dr. Chumawi, Pu Zapeng Sakhong, Pu Ro Ding, Reverend Dr. Sremang. Dr. Sarko. Ṭhutdan pakhat kha Bawiram ṭhutdan pakhat. Online ka cu ai ka zoh lo ti lo ka ka stop ko na a dang ka piak piak ha Ma lio kha kan zai deu. Ha a dei ko ha a dei ko ha. Baya. Mipi lei kha biahalnak nan nei kho men, nan duh kho men. Ca tin rak ṭial hmasa u law lamhfahnak te cu au ti hna ṭha men lai ti ruah. Nan ca nan question zong san rua. Ya, bihal tu men catang te kha lai. Bihal cu lo. Nan nak ṭial chung lai. Rak lo lai bia, ci bia ka lo lai. Au din kha ka rak ti hna bia. Bihal tu men lai maw? Tang te kha lai. Ta ba du min suai din he. An du min suai tak ṭial law. A kar lak in cawng kan tuah pah ve cu. Online pawl ca mu. Okay. Siahcun kan talk show part 2 pahnihnak kan pe lai i kan pe hlan ah kan panelist theihternak kan tuah hmasa lai. A hriang bik a ṭhumi hi Pu Peng Sakhong si. A changtu Reverend Dr. Hre Mang. A changtu Reverend Dr. Chu Mawi. Changtu Pu Lian Cin. A changtu Dr. Ro Ding an si. Kutbeng bun dong hau si. Atu ka hal dingmi hna hi NCA Nationwide Ceasefire hriamtlai bu le cozah cu kum tampi caan saupi an i chawn lengmang i a par lei an phan tawinak in atu hi cozah le hriamtlai bu ram pumpi kahdaihnak minthut an tim. Sinain a hnu bia kan theihnak ah ram pumpi an ti nain 15 chungah pariat lawng nih min an thut lai. October ni 15 min an thut lai ti si. Hi kong he pehtlai hin kan pa le hna nan ruahnak nan hmuh ning a tawinak tein hal kan duh hna. Pakhatnak ah Dr. Chumawi cozah le a tuah hriamtlai bu a cheu min thu an timhmi kong ah hihi an tuah ding si ko na ti maw ram pumpi huap si ahcun an rel thlu ahcun ti ruahnak na hmuhmi maw? Ah, tu bantuk bialehnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Ka siaherh ngaimi si tu hi. Zeicahtiah cun an thut leh lo ah zeitin an thut rih lo ah teh zeitin ka buai ngai. Cucaah cun keimah tawk in thut rih ding a si lai maw ti zong kha email caan ṭial le kai lawm ngai. Atu ah hin anmah NCA minthut ding kong ah CNF lei zong in caan van chuah tik ah le pakhat va tlawngmi fanau pahnih khat an ruahnak kan hal hna tikah keimah nih cun atu hi ka lung kha ai thleng. Zei a si tiah cun thut rih ding va rih lo timi ah khan zia an thut leh lo ah zeitindah kan um leh kon lai timi ah ka tla tu hi. Le cucaah cun kum tampi an nunnak thap in Chin miphun Chin ram caah kan fanau te kha atu ah Kawl cozah pi kan ti ko lai cu. Mah ah khan anmah lawng si loin tlangcungmi ti phot ko ning law Taingyin pawl hriamnam tlai pawl an za tein an i tel lo hmanh ah thu ve ko cang u sih tiah kanmah bantuk citizen kan cohlan awk a si ne ko lai. Zei pakcia siaherh lo tein lunglawm tein an min thu ko hna seh ti zong hi tuzaan ah van langhter ka duh. Hrekam or hremang si ko na ti maw? Hi cu an i ceih deuh ding si ko tiah dah na ruah? Sin sui ka lungawi zit. Ka theih ban cin ah cun i a process an tuahnak a rei thlang i Kawlram chungah peace talk an tuahnak hi i Kawlram tawnglan i lenrikan zate lungkim thein a cozah tho lungkim tlang ding timi kha cu A hlan sin ka ruahmi cu thil harsa tiah ka ruat. Ziang ti le tu i ṭawnglan i group tete khi a fate tuk tukmi tla an um. Cule an status bang a lo, khimi an dinhmun bang lo tikah an zapi tein voikhat te lungtlingnak kan hmu ding timi cu thil harsa zet si tikah tu tiang a process an tuah tikah tu ah lemah a ṭhu ding kha cu kan i mipi lam i rel sak ding hnakin anmah kayan kan sin kan ti ding i a taktak i teltu pawl in an zo i khatlam khatlam i an balance hnu ah an sung phiatchet an tuahmi kha cu mipi pawl kan support cu ṭha tiah ka ruat. Amah te riahsiat thlak simi cu tahṭhimnak KI, KIA, KIO ti vek pawl, Kachin pawl cu kanmah Laimi kha in rak bawmtu an si. Anmah thawn lungrual te kan feh tlang thei lomi cu zo ka mawhsiat tinak si loin an ṭhu ding ka duh lo tinak si loin riahsiat thlak pakhat cu si a step up political process sung kan zoh sulen. Sinain tu i an ṭhu ma ṭhu lo timi hnakin hmailam ah a rah suak ding kha tapi sawn tikah kanmah Laimi dinhmun khalin rin um zetin opportunist i kanmah bulpak Laimi lawng hlawknak kan duh ruang si loin political process kha tu i kan fehpimi cu Kawlram hi hriamtlai thawn hriamhrei thawn Kawlram cozah kan neh ding timi kha zohhmanh nih kan tumtahmi si nawn lo. Hriamtlaih cu kan duh lo zia langhternak maw kanmah te miphun pakhat ram pakhat kan sinak ti kan tlaihmi si. Cu tikah tu i political process cu solution cu table par ah lawng ah um timi kha kan zate zummi si tikah tu khalah Kawl pawl khalin anmah i an tongmi kha political process negotiation remdaihnak kha remawknak ramṭhatnak cabuai par kan rel ding ti anmah an tongmi letmat an thun kut an nammi si tikah cumi cu kan trust kan zum ngam lo silen thil ding dang kha tampi kan nei nawn lo. Cunah cun keimah ruahnak ahcun tu a tuantu taktak in nunak thapin a tuantu pawl in okay tu cu a tik cu si ti an tuahmi cu ka amen kan ti ding maw kanmah biaknak lam cu. Ta ṭha lo ding NCA min thut ding kong ah atu ah Dr. Hre Mang nih a chim bantukin Kachin kan hawi ṭha ngai ti kan ruahmi cu an thu lai lo va si kaw. CNF cu thut ding ah ai tel ding tiah theih si. Hi kong ah nang na hmuh ning CNF hin thut ding si ko na ti maw? An hngah deuh rih kan hawi le an hngah ding si ti na ruah? Ka lawm e. Hei Lai holh hi a mawi a a ṭha mahse ka tong lo na rei to a ka pian tir atangin amah ro cu theih tawp in Lai holh in ti ka tum anga a fu lo deuh a om le min lo hret thiam don nia. Tu NCA ceasefire te hi a ṭha tuk nyingchan yi ti cu a duh lo kan um lai lo. Ram i nyingchan yi kan tuah ding hi a cozah he maw ralkap he maw ceasefire an tuah lai ti hi kue kue pia pia zoh cu a hau. A hmaisa cun Kawlram a cozah he ceasefire tuah ding a lo. Asinain kan zoh kan zoh tikah ralkap he ceasefire ding kha a tam deuh in a lang. Ralkap an kai duh lo ahcun ceasefire ding kha cawl yattan le ding bantukin a um ti kha dawp pakhat ka ngeihmi a si. Pahnihnak ahcun leilung tlun ah ceasefire tuahmi ti cu naingan yi ah tuihsung phishin me nyingchan taw ni ah phin sabuai bawm ah phishin me ti hnatlaknak a um lawng ah ceasefire tuah phung a si. Kan ram an fehmi phung hi cu ceasefire a yin lo me lene yin cha me pi ma naingan yi pyo me ti a si tikah zeitluk in kan zum ding ti kha dawp tumpi pahnih ruah ding um in ka hmu ti kha siseh law cun na halmi ah khan lut ahcun CNF nih cu a tuah dingmi kha a tuah in ka hmu thil ṭha tak a si zei ah tiah cun 2012 April ah ceasefire a tuah cangmi si Hakha a chet chau chet na se khun a chet cucu cumi dungthlun in an tuahmi si ah ruangah CNF nih CNA nih cu a tuah dingmi a tuah very good ka ti asinain tu kha nationwide NCA a si ti lo i hnaseh ka phuai cu ah sit phuai lawng an thu tikah nationwide si khawh ti lo cucu dop a si cun pahnihnak ah Yapawng chau se ma နိုင်ငံရေးဘူပေါင်းချမယ်ပြီးရင်ရပ်ပေါင်း90မှာဒီနိုင်ငံရေးစကားပြောမယ်ခက်ခက် zeitluk in zum an um ti kha tu cu လက်နက်အရင်ချပါ ti mu anmah a yin cun mi tu lu thu nih cun tari ci sua in kan zoh cu hau rih tiah ka hmu ka lawm. NCA kong he pehtlai thiamthiam in an thut caah ram pumpi ti awk kha a ṭha ti rua lo ti kha phun a chim i Pu Lian Cin nang na hmuh in zeidah a si? Ram pumpi a si kho ti maw? Ram pumpi ti tinhmi a si. Nation wide ti a si nain atu multilateral agreement a ruang cu nationwide a kal khawh lo tikah multilateral agreement in a kal an thu ti la tinak a si lo. Naypyidaw ah 24 hours open an tuah ti kha si. Mizapi an thut lo ruangah ti ruangah khan a bit tinak a si lo i tahchunhnak ah KIO hna cu hlanpi an rak thut cang. Asinain CNF cu cozah nih a thokka tein dot khat hnu dot khat pakhat hmanh palh lo tein a kalmi si nihin ni tiang. Cucaah KIO i a background le CNF a background kha an khat lo. Cucaah nihin ni tiang ah CNF nih step a palh lo tiah ka hmuh. I KIO cu thucia si cu bantuk a dang pawl zong kha a si. KIO Arakan Army cun TNLA ti bantuk pawl hna kha an hngahmi tu ka rak si. Sihmanhsehlaw cu hna zong cozah nih a lehkhan khawh lomi si tikah cu bantuk a lehkhan si ahcun Kawlram chungah 103 an um. Mah bantuk cun ZRO tiang hmanh kha ai tel kho ding si. Khakha a si lo caah cozah a tuahmi dik CNF step a hmaan a tuahmi a hmaan mipi sinah aa bawlak timi cheukhat an chimmi zong hi ai thawhnak in amah i tinhnak pathum he a kalmi si i tinhnak pathum a kalpi caah CNF a rianṭuan a step hmaan ti ka ruah. Cu vial si to. Si ahcun Pu Za Peng Sakhong NCA Aitia Irrawaddy News nih General Kun Maw Deputy Chief of Staff tlangcungmi karlak ah zeidah um kho hnga ti na ruah ti an halmi ah cu hlan bantukin fawi tein biaruahṭi khawhnak kan rak neih tawnmi kha hi bantuk kan nei kho ṭhan sual lai lo ti hi ka ruat ka phang pah tiah a chim. A cheu lawng in thut tikah a cheu thu lomi kong le hmailei ah hi hi impact ti dah um kho hnga ti na ruat maw? Ka lawm ngai. Atu min nan thut tikah hin tlangcungmi a cheu nih an thut a cheu nih an thut lo ruangah hin hmailei tlangcungmi hi kan lungrualnak hi a rawk lai timi hi cu a cheu cu a si kho ko. Sihmanhsehlaw tlangcungmi hi kan lung hi kan zapi te kan i rual dih timi hi cutluk cun a rak lo. Ti cu hlan tlak ka si dah cuang lo. A biaknak lam ka si keimah perspective ka hmuh dan ah tu fang ah healing process kan tuah tul tik tin ka hmu. Cu sin people cun anmah caah hliamhma baihnak politics ni cu zohman 100% i American ram ah President Obama hi zakhat approval rate cu 46, 47, 48, 48 sila sang tuk lam fawn sawn si mo zakhat sungah. Cuna cun Kawlram ning an process process khala sala kha kan Chin mo zone mo political process an kut suan re tikah an hngilh lo dingmi cu mipi kha an background ah an hman the ding kha tupi cumi kha ka hmuh dan cu cuna ziang vek an tuah kha sule na tuantu pawl kha kan nih cun kan bawm the lo hmanh ah a duh lo pawl khan dunglam ah daite um the ding kha cu thil pi zet si keimah hmun ah cun zo an tuan tla le ramlim phun hran tuan sile cu okay thla ka cam sak ding thluachuah ka pek ding keimah tawan ka hmuh dan cu. Lungawi. NC he kong he pehtlai in audience lei in pakhat nan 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 ruahnak lak ka duh i Albert Ceu Hlun hika hin a ruah amah ka van hal ta ve lai zakfan te ka rak chuak ta law mipi lei in Albert Ceu Hlun NCA mithut kong ah na hmuh ning tawite min pakhat. Eh, asia cun ka lawm. NCA minthut kong ti ah hin CNF le tlangcungmi ti ṭhen rua lo ka ti. CNF kong hi cu kan theih lonak sau ngai cang e. An dirhmun zong ka hngal tuk lo, an harnak zong ka hngal tuk lo, an ruahning zong ka hngal tuk lo e. Cucaah cun CNF hruaitu nih an tonmi chungin an ruah an ruah e. Thu cang ko si an ti ahcun an thu tawk si ko tiah ka ruah. An hmaan thengtheng lai tiah ka ti kho lo, an palh lai ka ti kho lo. Politics ah cun palh phung si, hmaan phung si. An palh le an hmaan cu hmailei pi ah thei te lai. Anmah nih thu tawk an si an ti ahcun thu ko hna seh ka ti. Asinain tlangcungmi vialte komh hi pakhat ah ka van ruah hna tikah a ziah dah mah hi thut an duh hnga ti hi ka rak ruahmi um. A ziah ti ahcun an thut tikah zeidah a cang kho ti ahcun an thut cang sawk ti hnangam in mah hihi vai peace talk process he duhsa te zong khin tuah khawh si. Tuah lo khawh zong si, tuah bantuk tuah lo bantuk zong khin delay khawh e. Kum zeizat ah dih lo ding phun zong khin an delay khawhmi si. Mah cun pahnihnak ah atu election ah hin Pu Ting Sing he president a ting lai tiah chim khawh si lo. Bia a kamtu hna cu amah a si. President a tlin lo sual ahcun amah president si lo sual ahcun cozah thar nih mah hi biakam he an zul lai maw an upat lai maw ti kha kan hngal kho lo. Mah ca cun mah hi a fiang lo ngaingai mi si tiah ka ruah. E kei sining law tlangcungmi hriamtlai phu cozah ah hruaitu sining law election hnu ah si seh tiah vai tactic ka suai hnga delay ka tuah hnga ka ti. Election hlan in tuah dingmi hi cu tlawmpal te cu concern ka ngei deuh. Kan lo. Dr. Hrem comment. Thon pe pan toite tui Pu Ceu Hlun nih simmi kha kan khuaruahnak ah doubt kha a fiangter ka duhmi pakhat cu Kawl pawl thawi kan biak tikah minung vek in kan biakmi si. Trust kan build up lai hlan lo zian thiman political ah solution kan ngah thei lo. Hriamhrei lawng kan neh thei ding. Cunah zo vek tlan sile an tings u ting sing okatha tuan lo tla silen zo tlan an tuan sile Kawlram coya ai oi le mat thu mi si tu thut le mat thu mi kha cumi an thlun lo sile anmah kha international mithmai ah melmang anmah an thu maw si cumi an melmang an thu oi until zumawknak kha tlaihsannak kha kan build up thei lai hlan lo cu political solution timi um thei dah lo ding cunah ziang lam kha silen tu NCA in letman an thu mi kha kan ti zo ve tawnglan cu anmah tuahtu pawl i an tuah thei zat kha kan cohlan a ṭul kanmah mipi in kan tuah thei lo ruang mu bek le cunah cun tui Kawl pawl hi trust kan build up i lamzin sangka an on zat kha kan fehpi i kanmah lam i factor kha people factor force kan build up i kan nor deh ning khal kha cumi cu ka hmuh dan si cunah cun zumnak ah Kawl pawl kan zum ruang a si lo we have to kan tuah tengteng cu lamzin um sun timi kha tong hi tong la ni ka sin lam perspective kan sim sila cumi cu kan hmuh dan si. Zumnak cu hihi opportunity hi kan lak bak ding si ko kan hman thiam bak ding si ko ti kha na chim duhnak. Si remdaihnak political table par solution kan duh sile anmah i sang kan ong zat lawng kan feh thei. Pu Peng Sa Khong chim chap duh mi maw? Vei kha Pu Ceu Hlun chimmi kha hihi delay ding timi hi delay si cun a delay chin lengmang lai. Atu a cozah in kan delay si ahcun next government nih a hram in zero in thok ṭhan hau lai. Zero in thok ṭhan hau lai. Kum nga chungah khan hi process hi a dih kho lai le dih kho lai lo hi a fiang lo. How long kum zeizat dah kan kal lai timi hi hi process hi a fian lo caah 10 years zong kan kal kho, 15 years zong a rau kho. Zeicahtiah tiah hi khi very big problem khi tlangcungmi kan problem vialte kum 60 kan problem solve ding si caah khan kum nga leng zong a rau kho. Cucaah cun next government zong nih hi kan tuah lai kan ti tikah hi caan chungah hin kan lim kho lai timi hi a fiang lo. Cucaah cun government cu government in si ko caah government nih voikhat min a thut cangmi khi cu process kha a kal cuahmah ko lai. Cucaah cun hihi political talk um lo ahcun, political dialogue um lo ahcun tinhmi kha meithal in zeitik hmanh ah aa phisin kho lo. Ralkap zong nih an tei thlu kho hna lai lo. Hriamtlai phu zong nih ralkap an phiuh kho fawn lai lo. Cucaah cun talk hi a zici bikmi, a hmasa bik tuah dingmi hrim a si. Cucaah cun vei ah a duhmi zong atu NCA minthut a duhmi zong a duh lomi zong hi lawmh awk ngai simi cu kan i khat dih ko. A ruang cu national issue ah hin khi kan lung a lut cio timi kha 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 a piah a langh tikah khan a duhmi zong duh lomi zong hi kan i khat dih ko. National issue ah kan lung a lut dih timi kha chim ka duh. Cu kong he pehtlai in Pu Lian Cin chim chap duhmi. Te vun bet ka duhmi cu atu ah phu riat ti si nain NCCT hi a thi lo a nung peng. Cu NCCT nih cun a tami pawl kha negotiate tuah ding ah khan program an ngei thluahmah ko. Mah cun innka aa khar lo ka tinak a si. Number one. Number two, atu chan i an thutmi hi tingsin nih amah term chungah ca a tuahmi si lo. Kum hnih kum thum dengmang step by step a tuah i next a ra dingmi zei cozah hmanh nih continuation a tuah ding ka si. A ruang cu hi ka min thutnak khan military na tel. Ralkap an a telmi negotiation political dialogue tluk a biapi mi Kawlram um lo. Ralkap kut ah um dih. Cozah le tlangcung mi lawng si lo, ralkap na tel. Political party vialte an tel. Cu nakin a vei deuh cu diplomat vialte minung a zan an ngauh hna. Cu vialte hmai i a tuahmi thil kha amah tingsin government ca lawng si lo i next ca a si caah hi thil a dik. NCCT nih continue tuah lai, a ra an ra thluahmah lai. Khakha a si caah asinain atu kan chim bangin stop lai lo. 60 days, 90 days an nei. Asinain a political dialogue ahcun a sau taktak ding a si. Kum thum zong ral kum li zong lai. Cucaah cun hi thil dik si ti ka ruah ka bet chim si ka lawm. Ding nih chimchap duhmi caah 1 minute pek chap lai. Kan ram piatana hi Pathian thu kan soi sual bul tiang deuh khan i sual bul maw sual bul ngai ngai cu democracy um lo nak khi si lack of democracy cu cu asin aset ra i na thau sit a chi khan upri zong kha se nga hnit a ching yun an tuah cu cu sitat ana shin sin tho tho a si ma um lo ca khan ceasefire cu zeitluk an tuah hmanh ah a thil ṭha cu a si ko ka kan kuatmi cu si lo sinain a ngaingai ah an fehpi ding hnga maw ti kha ka dawp mi a si. Cucaah a thupi bik cu democracy kha kan ser a hau. Democracy kan ser a hau nak ah mipi nih lu nga tan let an thu a chi khan ubri an rem duh hlei lo tu zong hi let na kai a phuai si pawl nih a chi khan ubri rem ding thotho a si naingan yi uti chet cu kha kha zeitluk dah a sullam a nei hnga maw kha kha ralkap an um chung cu a har lai. Cucaah election ah i democracy party kha a tai a hau ti kha. Kan lai. Atu hi online in online in pakhat comment pe duh tu kan nei i Salai Lairam Thang DC in tu hi atu hi kan chimmi kong he pehtlai in comment phun minute pakhat chimnak caan kan pek ta lai. Salai Lairam Thang. Salai Ram Thang na kan thei kho maw? Okay kha atu hi NCA kong kan ceih lio si na van ngaih lai tiah ka zumh. Kan pa lan chimmi chung in siseh nangmah na ruahnak minute pakhat chim na duhmi maw? A um ko. Tuan nan thei kho maw? Kan thei kan thei. Okay. Pakhatnak i chim ka duhmi cu CNF nih state level in an rak thut cangmi si. Caah khan NCA kan phu lai lo ti cu a si kho rua lai lo tiah ka ruah pakhatnak. Cun pahnihnak i chim ka duhmi cu NCA min thutu NCA min thutu surrender tuah a si lo. Cun political dialogue tuah khawh nak ding caah khan an thut in si ti ka zumh. Cun pathumnak hriamtlai dang hna dirhmun le atu kan dirhmun he aa khat lo. Cun palinak ah Kawl cozah nih kum 60 chung federal kong an chim bal lo. Asinain atu cu federal kong kha cabuai cungah ceihpi ding in caan an kan pek lio caan a si caah atu bantuk caan ṭha hi kan kal ding a si lo tiah kei ka pommi cu si. Cun panganak atu ni chan an thut dingmi CNA hi tlangcungmi hriamtlai phu dihlak nih hnatlak duhmi a si. Zapi i tel le tel lo lawng kha aa chambaumi si. Cun paruknak ah CRPC nih lungtling tein thut ding in rian an thahtermi si caah Chinmi hna nih lungrual tein kan dir ti ding hna si timi kha ka pom ning si. Cun NCA nih thut dingmi dal 30 le dal thum chungah khan dal kilnak zawn te kha political roadmap an tuahmi zong kha ka lung a tling ngaingai tiah van chim ka duh. Zeicahtiah cun pakhatnak ah Minsen an thut ning suimilam 24 chungah cu ralkap nih cang ralkap vialte kha minsen an thutnak lawng thawng vialte kan thanh dih hna lai ti si. Cun pahnihnak ah minsen minsen an thut hnu minute chungah minsen an thutmi vialte thiamtirnak an tuah dih lai. Cun pathumnak ah minsen thut hnu ni 14 chungah minsen thutmi sathawh vialte kha tanglei ah thiamtirnak an tuah dih hna lai. Cun kaphnih kahdaihnak zohfeltu Joint Monitoring Committee kha an ser lai. Cu hnu ah kaphnih in ramkulh daih kahdaihnak tawlreltu committee kha an ser lai. Cu hnu ah an rianṭuan ning vialte time frame kha an ser lai ti si. Cun pali ah minsen thut ni 30 chungah kaphnih ralkap hna nih an duh dingmi code of conduct kha zohfel. Okay, an rianṭuannak fianternak an tuah lai ti si. Le cun panganak ah khan minsen an thut ning ni 90 chungah political dialogue tuah a si lai. Political dialogue tuah khawh in union conference an ngei lai. Mah hnu ah cun union accord timi Pithawng Sisar khawh kha minsen an thut lai. Mah minsen sa an thutmi kha Pithawng Sisar nih an fehter lai timi si. Le cucaah cun process an kalpi ning kong ah hin kei cu ka lung a tling ngaingai. Cucaah atu bantuk chan tuan in kan um lio caan i golden chance kan hman lo ti si ahcun hmailei ah kan i ngaichih sual lai timi kha Tu te na tlawmpal te fianternak ka van tuah ding si tampi kai lawm. Okay, kan lawm Salai Ram Thang. Hi kong he pehtlai in donghnak pakhat te hal kan duhmi hna cu NCA minthut kong ah KBC Kachin Baptist Church nih cun anmah an ralkap sinah kan ti lai i KIA sinah minthut an thut lonak kong kha thut lo ding an telnak kha an dirpi hna an auken hna a hmaan tiah kawn an chuah. Cun Karen zong nih civil society bu 40 renglo zong nih hihi thut rih lo ding timi leikam anmah i an tuahmi kha an dirkamh hna an aupi hna ve an dirkamh hna hawinak cun sinain tutiang ah CNF hi thut ding an i tel tikah kanmah Chinmi bu biaknak lei tahchunhnak ah Kawlram ah CBC ZBC kan rak timi American ah CBC USA kan timi in OR kan nei rua lo tiah ka ruah. Hi kong he pehtlai in taksa chungawi CBA CBA USA nih CBC USA nih NCA min thut kong CNF nan thut ding kong nan theih theo lai si ko. Zeitindah na hmuh ning? Nan au lomi kong ah maw kan sai lo nan ti dah? Ka ngaihchia peng ko. A ruang cu kannih kha biaknak kan ti le a dang te i um ding phun khin kan ruat peng le cun America kan phak zongah kan a hlei lo tu hi le ka hin khongsong kan hruaitu hna zong an ṭhu ve ko le ziah khua an ruah ikpak hnga lo ka ti peng ko khi cu cucaah cun do Omen nih minthut kongah fanau dang zong nih nan ṭial hlan ah kei cu ka lungtho ka ṭial ko ka ti lai ka palh lem lai lo a ṭial hmasa bik ka suru dah ka ti le mah kong ah hin Khrihfa lei hrimhrim in kannih hi CBC USA nih kan au ve awk hrimhrim a si ti cu ka ruah. America kan um kan kaltakmi kan ram le kan miphun te e zeitlun na lawh cun politics ah hin zapi nan lung a fian lo zongah hruaitu bia hna rak ngai u law tha tein kan lung kal seh kan zumhnak timi hi Pathian kan i bochanmi si i kan minung kan nunnak ah hin Pathian nih kan sinah rian a van ṭuan ding a biapi tuk i cu bantuk lungthin in kan zumhnak kha kan kalter a si ahcun kanmah kan thlarau khamhnak ca lawngah si loin vawleicung kan nun chung i kan pumsa kan taksa kan nunnak ca zongah a ṭhahnem tuk dingmi a si caah hi cu Kawlram i ummi CBC kei nih cun CBC Myanmar ka ti Falam ummi khi cun hika i CBC hi CBC USA si an pahnih ten au ṭi hna seh ti ka duh tuk le tu tiang hi au na tim lo. Cu kong he pehtlai in Dr. Hre Mang chim chap na duh mi maw? Biaknak lei in. Laimi pawl hin kan zumnak political national theology reform kan tuah tul tiah ka hmuh. Cu society hi biaknak sile nengaji tama pawl khlin biaknak lam pastor pawl cu pharpar in tar the men ti saluro tar in thuron ding an ruat lo tampi cu mu. Cun leitlun pumpi kan zoh le community society a ṭhangso miphun ṭhangso pawl cu an ideology a source a hrampi cu biaknak a si rami si. Communism kha si len maw, Hinduism, Muslim ram cu reltu lo sinsin maw. Cumi si tikah kan i Laimi pawl in lungthu vek in maw, ninganji government politics le biaknak le economic sector pawl kha a sungmuril a tawp khawk thu pawl cu kan rel tlang i ziang si kan ideology ziang si kan foundation kan community kan miphun sinak a hrampi bik timi cu rel khawm thei ring ding kha a thupi zat mi cumi kha foundation tu kan nei hri lo ruangah kan tuah thei silen cu tuvek tla cu ninganji tuantu cu government siseh tawnglanyi siseh miphun hrang pumpetu cu kan i biaknak pawl in thluachuah pek i an kekarmi khal kha an luan tuk silen biaknak pawl in a hiti deuh sisele tiah cang thei maw tiah kan in kan condemn thei lo maw sinain i ṭhatnak lam thazaang tampi kan pek thei thazaang pektu ding kha kan si ve timi hi ka hmuh dan cuan cu tu Kachin ti ve Karen pawl in cu naka tla khi naka hu pawl in ti naka Baptist Foundation pawl in tampi an tong lai pawl khi government thawn peaceful negotiation hrangah approach an bawm mi si cuna Laimi pawl in mi tampi kan tuah tul tu din hmun kha sinep in hatuanak kha sala kan pa le pawl in tu kan pa bik sim vekin a thalam ah an na tuan mi te kan theihpi thluachuah kan pek ding kha cu thil thupi tiak ruah mi si. Kalung. Cu kong he pehtlai hika hin CBC kan pa le pahnih Dr. Dukam le Dr. Cung Lian Hop mi Min pakhat biachimnak ka pek ta hna. Hi ruang tiah cun ni halu CBC USA nih nan aw an kan thei lo. Hi kong hi van PC tuah. Laimi political hi history keimah zong history major ka si ve caah mu tampi ka theih ve. I cu chungah cun a tawinak te 1962 in chim ko usih law Nivun cozah a kai hnu ah Laimi political chungah atu i Myanmar Switzerland Lansing Party nih a chermi chim loin political ah a lut hmasa bikmi cu Pastor an si tin kei cu ka hmuh. CNF an lut a hmaan khakha political bak a si. Khakha tu kha cu siangngakchia tin rak ruah lio si caah mu kha kha chungah khan buainak a hung chuah hmasa bik ah a ngaingai ti ahcun Reverend David Van Bik thong a tla kha. Reverend Thong Kham te hna thong an tla i peace tuah ko si tiah a tuaktan hmasa bikmi cu atu i pastor minung 41 nih HBA a kan tuah lo cun a si kho lo. Minung pakhat nih fangkhat te thaw u mi cozah le CNF kan tonter hna lai tiah a rak ruat hmasa bikmi cu biaknak pastor an si. Kha lio kha pastor te an zat ruangah a si lo, pastor te an ṭhat ruangah a si lo, an fim bik ruangah a si lo. Sihmanhsehlaw kan ram an dawt ve ruangah a si. Cun a tuahtu um lo ruangah a si. Cozah nih pressure a tam tuk tikah a tuahtu um lo i pastor hi ralṭhat tein an ralchiat bu tein thi ngam in khakha an rak cawl ve mi a si. Le tam tuk in an ṭuan kho ve lo i a ngaingai ti ahcun CNF le cozah an ka chawnh lio i ri ah a rak kalmi pastor vialte kha an theih ko hna lai. A tuaktantu cu ahote dah an si ti a donghnak ah Reverend Tuak Ceu zong atu tiang hi phisa a um thaimi khi mah khakha ai thawknak a si. Le cucaah cun kan ram nih pressure a tam tuk tikah pastor te kha khati khan a ummi hi CBC si American ram kan rat tikah minung tampi nih cun CNF rak ummi pawl hna nih hika chung ah hin ralṭha ngai nan chimmi kan i lawm. Sihmanhsehlaw CBC ZSA cu kan chim bantukin kei le bang cu kum thum lawng ka um rih i a caan zeitin dah um lai ti zong hi kan theih khawh rih lomi si. Tel kan duh tuk amah belte hitin thil um ve pastor te kan lungthin ah midang ka thei lo keimah ka caah cun a ṭuan khotu dang nih hi nan ṭuan khawh si kan i lawm tuk. Kannih cu hi bantuk hi a ngaingai te cun Baptist nih kan pommi hi meithal kah hi kan duh bak hrim lo. Zeitindah meithal kap lo peace kan tuah khawh lai ti zungzal a si. Atu i ICC te hna pawl hmanh hi meithal kap lo in peace kan tuah kho hnga maw ti pastor te nih kan duhmi si. Cucaah cun dawtnak tein cabuai cungah ṭhut i min thut i political dialogue ti cu kan duh tuk ve nain a ṭuan cuahmah mi an um lio ko ah hi tluk i a tuaktan mi an um lio ko ah kan nih te hna kan vai thlak i sain kan tlai hnga maw? Thlacam piak hna usih, Bible ca rel piak hna usih ti kha kan rian si. I tel u nan ti si cun ready bak kan si ti ka chim. Kha kan lawm. Cu kong he pehtlai in Reverend Dr. Van Ni kha van auh ka van sawm ta lai zaangfahnak tein. Thlacam piak le atu i Dr. Cung Hu a chimmi thlacam piak le veilawng sawh za ma pastor te nih zeidah kan tuah ve hau ko tiah na ruahmi maw? CNF le cozah kar peace talk tuah dialogue tuah ding ah hin initiate tuahtu ah kha pastor lakah khan pakhat ai telmi ka si. Committee meeting au tiah meeting ah bia chimmi zong ka si. Hmasa bik ah kan pa Reverend Sang Oi rak kal seh kan ti. Kan duhnak cu kan human right kha on the table ah claim tuah kho hna seh ti kan duh caah a si. E kan tuah tikah dialogue timi cu Asian ram ah an tuahmi tampi a um, vawleicung level an tuahmi tampi a um i zeitiang kan phak lai ti cu kan thei lo nain religious leaders pawl nih initiate kan rak tuahmi si ti hi kan ram pumpi zong nih kan fian a hau tiah ka ruah. Cun pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun hi dialogue process ah hin kanmah religious organization pawl zong nih atu zong ah hin voi ding ah tampi thinlung kan nei viar ko. Tuchun meeting zong ah keimah zong nih ka chim. A hlan zong ah ka chim peng. Cun kan pale dangdang zong nih an chim peng. Sihmanhsehlaw theological conviction, theological perspective kan neihmi aa lo lo caah kan duh ding in voice phunkhat te a chuak kho lo. Keimah nih vawleicung level in dialogue negotiation an tuahmi ca pawl ka relmi chungah ka uar ngaimi cu sabawi sum he sabawi sum he a tuai in an hmanmi pa Mirang pa i ṭialmi ca pawl khi tampi ka tampi kan zoh tikah atu te nan ka concern ngaimi cu an ṭih bikmi vawleicung level an ṭih bikmi cu kan dihlak tainta dihlak le dihlak political party dihlak nih kan min kan thutmi kha an rak dik an rak aim mi si an rak tinh mi si. Atu te na hin thil hong tikah hin hi processing hi atu peace talk negotiation hi true democracy tiang kan phakpi kho tu a si lai ma si lo timi question tam tuk ka nei. Ke online zong kei ca ka tial ngam lo nak si. Zeicahtiah kan i chuah sual lai ma chuah sual lo ti khi cu ka concern bak ko. Zeicahtiah vawleicung dihlak democracy level ai thlennak ding hin Public voice dihlak a dihlak in a fonh dih a haumi si. I America ram ah thatchiat lonak pakhat te chim ka duhmi cu America ma ram ah Rosa Parks revolution, Rosa Parks issue le civil right karlak ah hin leaders pawl nih self determination hi an rak keep up nik timi hi ca ka rel. Asihmanhsehlaw a claim tu tak hi public an si. Public nih an self determination hi decide an tuah khawh ruangah atu civil right movement in America ram ai thleng i vawleicung pumpi pakhat hnu pakhat ai thlennak si. Cucaah tu zan ah tawi tein chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun atu ah kan unau hna nih zei level in khua an cuanh timi kan nih detail kan thei lo, atu ah mi an si caah kan nih nih blessing kan pek an tuahmi cungah. Sihmanhsehlaw kei ka chim duhmi cu hi process kan ram democracy tak a chuah khawh nakhnga ding caah cun Laimi lawng zong si lo, vawleicung dihlak ummi Laimi lawng lawng si loin Kawlram mi tainta dihlak zong kan voice ti khat ah hmun khat te kal khawh nakhnga ding caah religious leader pawl negotiate initiate kan lak ding bak si. Hika ram ai thlennak zong hi khalaji pawl nih initiate an thawk mi ram in America ram ai thleng mi si. A tam tuk ka chim sual cu a sau lai caah ka politician pawl an rak si lo ti hi hmasa ah an sinak zong tampi ko eh, sihmanhsehlaw hika ram um tuning ahcun a si lem lo. Cucaah tuzan ah hin zei ka chim duh ti si, kan dihlak kan voice aa khah hau ti hi ka chim duhmi si. Laimi dihlak kan voice aa khah hau. A CNF lawng kha a si lo, CNF cu kan Laimi dihlak aiawh in self determination a kan claim piaktu si caah they are the only one who can claim for us for night right now. Atu anmah lawng a chim kho tu si caah full support, Laimi phun dihlak nih full support kan pek awk si ti kha strong ngai in chim ka duhmi si. Cun atu ah peng i a chimmi kha tlawmpal te comment tuah ka duhmi pakhat cu America ram zong directly in a dihlak in province state pawl direct an pe hlei lo. Guam te hna khi special state an pek ko. Cucaah independent a claim in um ve lai, federal claim in um ve ko lai. Cucu kan nihin ni ah tainta dihlak kan kal ṭi khawh democracy ahcun, on the road to democracy ahcun kan kan kho ko, kan kal ṭi kho ko. I amah belte atu kan chim bantuk Kawlram Kawlram history ahcun nihin ni ah an rak awng min lomi cu miphun dihlak in min an rak thut khawh ve lo ruangah nihin ni tiang kan umnak kha si ko i cucu kan concern taktak awk zong si ko. Kan lungre theih tuk ciomi, nan lungre theih tuk ciomi si. Mipi dihlak tawan kan nei ti kha chim ka duh si. Ka lawm. Si kan lawm. Kan caan kha limit um deuh caah minute 2 lawng ka pek cang hna lai i minute 2 na luan lo nak in kha kan nawl hna. Zeicahtiah kan atu hi election kong tuzaan i kan topic taktak election kong kan nei rih. Cucaah cun hihi a biapi cemmi kan tang i pahra kan ti nain online ah kan zohmi lungsau tein kan topic kan tui ngai caah pahra le cheu tiang kan caan kan on lai. Pakhat te ve ah mipi lei nawl kan duhmi hna cu tuzaan ah kan panelist pakhat a simi Pu Zo Tum Hmung ruahlopi in emergency thil a ton ruangah a neih nim caah tuzaan ah kan telpi kho lo timi te kha theihternak le nawl kan duh hna. I cu si ahcun NCA kong siseh, CNF an rianṭuannak kong he pehtlai in siseh, hika hin kan EM CBC USA kan pa bik EM nih tlawmpal a ruahnak hmailei zong zeitindah hi kong ah rianṭuanṭi herhnak kong amah hmurka van ngai ta usih. Si, kai lawm taktak. Ka phan zungzalmi cu ram a daw lomi politician an chuak sual lai timi le cucun miphun dawtnak ngei lo kan ram caah rian kan ṭuan sual lai ti cu ka phan zungzalmi si. Keimah biaknak lei rianṭuantu pakhat ka si i mi nih an ka fiar piak khawh lo dingmi cu miphun dawtnak thinlung ka neihmi si. A zeidang hi cu tlau kho sinain hi cu kai thihpi dingmi si. Le cucaah cun ka chim duhmi cu kan miphun kong kan chim paoh ahcun zeitluk in dah kan Laimi nih hin kan Chin miphun nih hin kan i hum awk a si timi hi a si. Zeicahtiah cun atu dirhmun cu kei ka chim lengmang le Lairam khi communication um lo, transportation um lo tikah meng hnih meng thum ai hlatmi hi vei ah vanram zong ai hngal lo dingmi kan si. I lam a ṭhat ahcun Falam le Hakha kar hna khi meng 40 lawng si caah khuapi pakhat lawng a si ding si. Cucaah cun atu lam hong ṭha cu ma kan hngal lai i Lairam khi fate ah a cang te lai. Le cu tikah cun kan i daw lai, kan i hla deuh lai, kan i tlaihchan deuh lai, zeitik kan i neih ti ai hngal lai. Cucaah cun nihin ni i Laimi nih kan ruahmi concept hi a tlau te lai ni ahcun le cucaah cun ai daw rua lo timi hi kan i daw te lai i atu i kan ruah cia chung a hau. Le cucaah cun atu bantukin CNF pawl nih kan ram le kan miphun ca an fight tikah hin thazaang vialte si hmanh ah kan miphun nih thlacam piak a herhnak cu Kannih cu miphun fate kan si i thazaang kan hlum lawngah cucu a si kho ding si le cucaah cun biaknak rianṭuantu nih zeitluk in thla thazaang kan chuah a hau ti cun keimah pumpak zong nih hika lei ka rat ṭhan zongah a ngaingai lo cun Dr. Cung Lian Hup a chim bantuk a dang cio in chim bantuk socialist cozah nih Lairam ah biachimnak nawl uknak lei an neih lo lio pulpit cung i kan miphun, kan nunphung, kan ca kan holh te chimtu cu pastor kan si. Kanmah pumpak cio zong kan chim, civui a chuak i association pali ai ṭhen hlan a cu cang ding a si le February an tuah thimnak khan May ah tuah ding a si. Cu zong ah cun political sang bak kan chaih ko. Le cucu chaih lo awk a ṭha lo mu. Le cucaah cun atu kan dirhmun in cun kan ram kan mipi nih kan ram hruaitu hna kan upat hna awk si, thazaang kan pek hna awk si, thazaang thla kan campi awk hna si. Cucun atu ah kan miphun caah hiti rian an ṭuan lio ah zeitindah tangka hna chuah kho lo ti dawk i ka khuaruahhar lehlam cu. Le cucaah cun kan ruah awk si, thazaang kan pek awk si. A dirhmun tu cu hruaitu pakhat dirhmun kan si tikah ruahnak phun tampi a ummi chungah kannih pawl nih hin Khrihfabu kan hruaimi hna lakah ruahnak tampi a ummi zohchih in zeitindah biaknak bu kan hruai lai ti tu hi kan zohpi a si. A ngaingai cu a tlau kho lo dingmi cu miphun dawtnak a si. Kan lawm. Hi kong he pehtlai a donghnak bik Salai Bawi Lian Mang caan ka van pek ta lai i NCA min thu cang van thu hna selaw hi hnu ah mipi zong zeitluk riannak an neih zeidah kan rian si ve ti lai tiah kong kha tlawmpal te nga chim ta selaw. Ka lawm. Mah kha biahalnak chim hlan ah pakhat te dothlennak kan tuahmi cu kan miphun, kan ram, kan sining kha Pathian nih sertu nih a kan ser ning tein kan um khawh venak ca dingah minung loin kan um khawh venak ca dingah khan si caah atu kan phaknak ca ding holh kan i chawnhnak dingmi kong le min kan thut dingmi kong ca dingah khan a process ka rak i thawknak kha saupi le kum 20 le kum 7 chung ka rak si. Atu hi ka sia he mang le ke hna hi ka chin ram a rak kal ṭimi kan si, ralkap rak ṭuan ṭimi kan si, long march a rak ra ṭimi kan si. I atu i TV le news i kan hmuhmi a luan ciami kum khat kum hnih chung i Rengkun i an i chawn e cuka an i chawn e timi lawng kan hmuh si ah khan cun cun tuzan a thar in kan van thei ngai hna. A bik in kan pa Pu Sang Awi a mit nih hmu manh lo mah kan sia herh taktak. Cun CNF zong nih hin sernak nganpi an nei. Chin Peace and Tranquility nih nan rak i zuamnak hi an philh lo. Cucaah cun atu Naypyidaw an min an thut dingmi zong ah hin Chin Peace and Tranquility Committee nih hin witness in min rak kan thutpi hna seh timi kha timhlamhnak an nei. Khakha zeihmanh lo ah rel lo si loin nan ṭih bu kan ṭih bu cio tein thi kan rak ngamhmi kha mah kha pakhat le pakhat acknowledge kan i tuah, pakhat le pakhat kan i pekchanhnak le Pathian nih a kan kilven hi bantuk chan dirhmun kan phak tikah kan i philh lo timi kha CNF upa Pu Zo Tum Hmung rak salama rak chim selaw cu aa dawh ngai hna natein a rak khawh lo tikah keimah ka ṭuan lo nei tu zong ka si lo natein a tuanbia hramthawk in a thei vemi ka si caah khakha kan pa kan philh lo, kan pa le hna kan philh hna lo timi kha van chim ka duh. Cun kan um ta lo hi mah kong he pehtlai hin hi hnu ah hin teh biaknak lei nih hin hi ti deuh hin tha kan pe hna kan vei dih hna selaw tiah na duhnak an um maw? An i ready tuk ṭung ti kha. Okay, a ṭha tuk. The game just started. Atu lawng in game aa thawk lai. Zei ruang ah ti ahcun a hlan ahcun khen kan si, kham kan si. Nan duh tawk in nan holh kho lo. Pulpit cung nan chim ngammi le nan ṭih bu te Chin Peace and Tranquility ṭio tiang nan rak tan ngam si ahcun atu ahcun kan tan dingmi tlang a tam tuk, kan tan dingmi tiva tam tuk. Atu ah ceasefire kan tuah lai caah just the beginning of everything kha si lai. Vawleicung ceasefire a sau bikmi hi Korea ceasefire a si. North le North khi tu tiang khi ceasefire lawng don uri cu tu khi ral si cu ri. Ceasefire kan tuahmi hi kan hriamnam kan chiah surrender kan i tuah tinak si lo. Cucaah cun cu chung vialte ah zeitluk in dah civil society pawl vialte ah hmin cikcek in democracy kan ti lengmang mi le mah te khuakhan lairelnak kan ti lengmang mi a hmin khawh chung hminnak ca ding le next generation leadership kan i hruainak ca ding ah Kawl cu leadership kha a chang chang an i chang kho. Cucu machin an nei cu sehzung an nei cu memi wa sip tek an i tuah lama ah khan leadership an i hruai le a chang chang in Kawl tuanbia atu nakin an ṭhawn, atu nakin ramkau an um bal lo. Cucu kan nih Chin nih teh leadership zeitin dah next generation kan i hruai lai? Cun kan ram he kan chuahtakmi khuate ah vok kan thah tikah sum khal le atu tu hmanh um lomi lakah mino hna tingtang thawng zeitin dah kan theih ṭhan lai khuate ah? Kan ram le kan ti ah zeitin dah thlai kan cin ṭhan lai i lo tlang lo kan thlawh tawnmi kha hlei ka ṭhit in kan tuah lai i um duh deuhnak dah kan tuah lai ti bantuk pawl development a phun kip in tam tuk. Cucaah cun biaknak lei zong nih hin a si khawh si ahcun atu ka ti bantukin mission kan timi tikah mission khi phunphun in kei kha lawki khuan khua ka ruat le mu kei kha mission kha a phunphun in um kho. Cucaah cun mission kan ti tikah thawngṭha bia va chim lawng si loin a phunphun in leadership kan i hruai ṭhannak ca dingah hmailei ah zeitindah timi ma kha kha rak kan ruah piak chih u law ti kha a tawinak in van chim ka duh ka lawm. Sia cun kan caan hi Sia cun ka hin Dr. Cung Lian nih comment second 30 lawng ka pek lai. Comment som comment second 30. Comment 30 pakhat ka tuah la. Basic. Tuzan ni Bible nakin politics kan lo deuh hi. Khat kan ngai thiam mu. Hi a ngai ngai thiam cun Bawi Jesuh Khrih kha politician dawh si cu mu. Ka kan ngai theih mi amah nawl kan i cawn ve kho lai. Atu i chimmi kha man mi si. Mission le atu i nan duh le human rights zong si ko seh, nan duh le CNF zong si ko seh, kan i tuai lai i Laitlang ah Kawl holh in kan van chim la, phunphuzi kan tuah lai, development kan tuah lai timi kha cu a zungzal kan tar a thi zungzal ko. Cucu kan i ready kan ti lengmang mi si. Atu i ICBM timi tu hi cu thlanglei Laitlang va si ko seh, sihmanhsehlaw atu cu ICBM leng ah CBCUSA nih mission department timi kan nei le kha mission department nih consultation kan tuah lai i cu chun ah Reverend Van zong nih a chim cu education hrimhrim ah kan der tukmi hi zeitluk in dah Mirang ca kan ṭhan khawh lai ti tiang zong hi ruah ding hi ready bak kan si pheng. Na vei hriamnam tlaih te kan duh bak lo hi pastor te hriamnam tlaih cu kan duh lo, mitha kan duh lo, a tawinak kan cun mu. Asinain asinain atu i Pu Bawi Lian Mang a chimmi development kong ah cun hmun khat ah kan i tuai hna lai, kan tuai kho hrimhrim ti hi kan i ready peng ko ti ka chim. Kan i lawm. Sia cun biaknak lei kan pale zong ramkhel rian ah ready kan si, herhnak paoh kan tuan cang lai tinak kha si. Kan i lawm tinak kan pek hna usih law. Kan panelist pawl kan i lawm. Tu cu kan part hnihnak kan a donghnak si, part thumnak kan peh colh lai tlawmpal ah. Part thumnak i a kan telpiaktu ding kan panelist Churau Ding, Dr. Rau Ding, Dr. Chumawi, Pu Zapeng Sakhong, Pu Lian Cin, Dr. Hemang. Lian Cin. Chumawi. Paklai. Tampi kan lawm. Tu topic tak kan lu lai caah lungsau tein rak kan um piak ko ti kha kan nawl ṭhan hna. A voi thumnak part 3 kan pe lai i pathumnak hi election kong si. Kum thong hnih le kum 15 Kawlram pumpi thimnak kong ah hi kong hi biapi ngaimi si. Kan buai ngaimi cu atu ah kanmah miphun party maw an can lai, siloah cozah ser khomi party maw kan fonh lai, NLD maw kan can lai, USDP party siloah minung a fimmi dah kan thim lai, party dah kan can lai ti hi kan buai cemmi si. Cu kong he pehtlai in hika hmun ah bochanmi kan pale panelist Pu Zapeng Sakhong, Reverend Dr. Hemang, Reverend Dr. Sum Awi, Pu Lian Cin, Dr. Lo Ding, an si rih lai. Lunglawmhnak tuk men buin dong rih hna usih. Kan pale, kan i lawm. Kan ram thimnak um ding kong kan theih i thimnak um dingmi he kong he pehtlai saupi ah rak lo ding. NLD party zong ah saupi um cangmi amah kan hal hmasa lai i Kawlram thimnak hi free and fair election si lai ti na zum maw? Hi thimnak ah kan miphun nih na zum kong. Ti hi lo ding ti nak si te. Kei nih cu ti ka ti. A ser ṭhatnak ding cu ti khi zoh ding tampi um. A sin an dihlak in khi bu hmu ji bu ji bu hmu level khan si. Cun zapi kan theih bantukin me sayin zong kha tu ah khin biaung bia na si me sayin zong khi a hmaan khawh lo. Cucaah free si lai maw fair a si lai maw ti kha a zei a si paoh ah a khunh yi cu a khunh yi um lak um caan ah kan lak a hau. Kawlram democracy ding kha a phunphun in kan tuah hriamnam tlai in an tuah UN ah au in kan tuah nauhsung ah UN lungchung i council Security Council ah 2005 a lut veto power pahnih in an hlon Taluk le Russia nih kan lo cang. Cu tikah cun a dangdang kan zoh tikah hriamnam tlai pawl zong hi NLD nih cu full and full kan support ko. Cun tu thimnak zong hi mipi caah chance pakhat a si. Cu ruangah himi chance ah hin free fair ding cu kan beisei ding si. Asinain free lo hmanh ah fair lo hmanh ah chance ah khan a piwa in a cozah tuah theitu ding democracy aa pimi party kha kan vote dih ding kha a hau timi kha ka chim duh. Ka lawm. Ka lawm. Kan theih bantukin tu kan ram thimnak ah 25% cu ralkap nih an hun cangmi si. Kum 1990 bantukin NLD nih teinak hi an hmu kho lai ti na zum maw? Na zumh lonak ruang? 1990 election bantukin NLD nih tei lai lo zakhat ah zakhat a fiang. NLD zong hi cozah a si kho lai lo tiah ka zumh. Ziah kan ram i a umtuning seat umtuning zoh tikah cozah pakhat si ding ah 334 seat a hau. Cu 334 hmuh ding ah Tai i seat kan zoh tikah siseh, Pine seat kan zoh tikah siseh, atu lio i NLD a popular popular zoh sak tikah a zeitin hmanh phan kho 100 seat hrawng hi minus a piah. Cu 100 seat cu Pine pasarih in lak ding kha ai zuam hau. Tahchunhnak ah Tai khun a Tai ah 100% in seat a hmuh hmanh ah another 100 seat general mu a bau tikah ka ka 100 seat kha a lak khawhnak lam ka hmu lo. I sian ah 60 hlei a si. Laitlang ah 9 plus ti bantuk si tikah vun tuak tikah Kachin le Zakhai le Sian hi a tam bik an si. Tainda si dah. Zakhai ah a popular lo NLD. Kachin popular lo. Sian a popular, a popular lo. Cu a zei ti ka tuak tikah NLD cu cozah si kho lai lo. NLD cozah sinak cun kala uk kha arbawm chung luh fawi deuh lai. Kan lei ka sin sen chari talk kan tuah lio ah kan nih Chinmi nih cun kanmah kan miphun te vote kan pe ko ti si ko. Sinain a cung kan cu pe ti si ko kan ti. Zeiruang dah kan miphun te vote a herhnak? Kan miphun party a herhnak. A hman. Innchungkhar pakhat si usulaw kanmah kan innchungkhar khi midang innchungkhar pa kha kan innchungkhar hi rak kan tawlrel piak ti usulaw zeitluk mithiam si zongah kanmah kan tawlrel mi nakin a ti kho hlei lai lo. Kanmah kan konglam le kanmah kan innchungkhar kong cu kanmah nih kan tawlrel hau. Cucaah cun Laimi vialte nih Chinmi vialte nih Chin party le lawng vote pek ding si. Mizoram he khin micheu nih an tahchunh i NLD bantuk Mizoram ah khin Congress I le Janata Party khikhi an lal. Hika hin Chiangkhaing le NLD an si. Hihi a ṭhawngmi party he kan i kop le lawng ah kan ram cu kan ser khawh lai an ti. Zeitik hmanh ah mi i bochan ding si lo. Kanmah kan ram cu kan ram ah kanmah miphun bang nih government kan ser lai. Kan ser khawh tawk in kan ser lai. Midang nih an kan serpiakmi nakin kanmah tein kan sermi cu a zeitik paoh ah a ṭha deuh lai. Anmah tluk in thluak kan nei, anmah tluk in thiamnak kan nei, anmah tluk in knowledge kan nei. Cucaah cun midang party cu zeitluk an ṭhawn zongah me pek ding si lo. Cun Dr. Hmuh Thang cu pek ding a si ko tiah ka timi cu anih khi miding si, paralṭha si. Paralṭha cu zeitik hmanh ah ṭihnak an nei lo. Miding cu zeitik hmanh ah ṭihnak an nei lo. Amyota hlut Amyota ngila khan nan rak tuah lio ah ahohmanh ralkap chan si bia an chim ngam lo lio ah annih nih ralṭha ngai in nu zong nih tamara an ṭuan kho ko tiah a rak ti tikah Kawl ralkap vialte general vialte an lau dih. Tlangcung mi vialte Kawlram pumpuluk mi vialte an lau dih. Khatluk ralṭha timi kha khakha a dingmi miding si ca le khi mi lungthiang si caah a si. Cucaah cun anih cu miphun a dawt ruangah zathu vialte lak loin Thantlang ah ummi si. Cun knowledge a ngei, thiamnak a ngei, paralṭha si, pading si. Cucaah cun a dirnak hmun tu khi Kawl party si caah soi ding um. Sihmanhsehlaw anih cu pumpak in thim ding si ko. Khakha ka chim duhmi si. Okay. Tluk an ṭhawn zongah Chiangkhain zong zeitluk kan in tuahpiak hna lai ti zongah zum hna lo. NLD zong nih zeitluk kan in tuahpiak hna lai ti zongah zeitik hmanh ah zum hlah. Nanmah nan tuahmi tluk in ahohmanh nih an tuah kho lai lo. Reverend Dr. Hre Mang, naite ah Erawari nih Cherry Zahau interview an tuah i mah i an ṭialmi ah Cherry Zahau nih a timi cu CLD he zong kan ṭangṭi lai, NLD zong he zong a herh ahcun kan i ṭuai lai i kan i bawm lai i cozah kan dirh lai. A herh ahcun USDP ralkap he zong kan dirṭi lai, kan ṭangṭi ko lai ti kha an ṭial. Nangmah na hmuh ning ah Chin party nih USDP maw siloah ralkap party he cozah form ding ah a si kho ti na ruat maw? Hihi tuah ding si ko ti na zum maw? Ralkap cozah he cun kan ṭuanṭi ding si lo ti na ruah? Vei Cherry Zahau na chimmi kong ah zeitin na ruah? Cherry Zahau simmi kha ka thei dah lo, ka siar dah lo ti. Tu lawng na sim lawng ka thei. E asunan cumi thawn pehpar ka sim sile ta himna Dr. Hmuh Thang ti vek kha Kawl party rak um tla silen Laimi cu mi fit mi fel malte lawng kan nei. America cun qualify min tam tuk. A party in vote thei. Laimi ahcun khavek i mi fit qualify mi kha kan vote lo silen kanmah kan sung hmaisa thu question kan feh ta ding cun zothonnak kan tuan tlang ding timi cun number one pakhatnak ahcun Kawl ralkap thawn tuan loin ralkap a si lomi pawl number first choice maw cumi cu kan tuah dingmi si tin ka hmu. Nenganji tama pawl ziang party an si ta le kanmah daingda pawl Laimi pawl tangtlang cun Laimi pawl tlun ah public interest public hrang i a ṭhatnak public good hrang represent tu aiawhtu kha cumi pawl kha thawn lettuai hna kan tuan ding kha cu political si tikah minung kha Kawl le Lai ti um lo cun priority cu kanmah Laimi si maw Chin le Chin cui tlun ah next level cun Kawl an si ta le kanmah public interest public good government good kha zo in in tuahsak thei ding timi kha kan support thiam ding kha a qualify mi individual a qualify mi party channel kha kan hawl i kan tuah ding si political perspective kan zoh sulen. Kan i lawm. Dr. Chumawi, Tlang Party, Chin Party nih hin cozah he cozah kan serṭi khawh nak ding le cozah ah nawlngeihnak kan neih khawh ve nak ding a si ahcun zei party he paoh i fonh ding si ko na ti maw? Kannih tlangmi cu kanmah te kan dir i a herh lawng ah party dang he a herh ning in kan chawnh ding si ko ti dah na ruah? Na ka halmi kha keimah ka rak ruah ning he ai kalh deuh caah keimah ka ruah ning hna zong ka van chim pah te lai. A bikin ti ko. Mah ahcun Daw Aung San Suu Kyi nih landslide bak in tei. Bakha kei cu ka uar ngai. Le Reverend Dr. Zabik nih kan nulei thla hnih lio ah kan tlawng le bia kan ruahnak ah cabuai rawl einak cabuai ah a van Daw Aung San Suu Kyi kha a van soi ciammam i ka uar tuk ko nain mihrut Suu Kyi mihrut Suu Kyi te ti le maka a ti duhnak te kan nan sinah langhter ta ka duh. Mah lio ah khan na tei cang le zeitin dah ram na uk lai zeitin na si lai tiah zeitin na hruai lai tiah an ti tikah ai thawh le ya pitu lu thu du ning te ka hruai ko lai tiah a ti mihrut Suu Kyi tiah a ti. Le anih kha ke upa dangdang an rak chimmi le a relmi pawl fonh i a rak timi deuh cu sapah ve ko lai tiah ka ruah. A chim duhmi cu ralkap pawl pe nan um cu kan i ṭuai hna la le ram cu kan uk hna lai teh rak ti selaw amah kha cozah a si lai i tamra a si lai a rak ṭha tuk ko ning kha biachim ai palh a ti le mihrut suci tinak si le atu zong hi a zoh ahcun a ka hmuh ve ko lai amah amah chimmi si ko le maka zei ruangah dah ka chim tiah cun kum thong hnih zongah election um tikah an van party in cuh le cuh lo ding kong ah amah khat president si khawh lo si khawh lo ding kong kha si lo in kei cu NLD i cuh phat ko sa ti rak duh tuk maka kan i cuh lai lo a ti ruangah aw aren khawh chungin party dang tete kha Rengkun in Laitlang an tlikter hna le va kal zok u NLD ai cuh lo ca nan mah nan si lai cu ti na la hong tli ciammam ruah lo bin an mah kha amiuta luat du ai zeidah an ngah ku cu maka tuak tik le pakhat cun kan i cuh lai lo a ti fawn ṭung le cia phiat zui ko puai ah kum khat a ro ah ai cuh hoi ṭung makha te ka cu a cungah thin har ngai sazabik tluk in mihrut nu cu ka lo nain a rak lut ko a ṭha tuk hnga rak ti keimah ruahnak fawh hei le mo zei ruang dah ka chim tiah cun amah bantuk Ciaphiat zuaiko puai a van luh tikah khan ai cuh an i cuhnak paoh ah amah party paoh nih khan landslide bak an tei thluahmah ko. Bakate kha langhter ka duhmi si. Le Reverend Dr. Hremang zong na sinah chim ka duhmi cu pakhat te zei na si tiah cun democracy lei i a kalmi party paoh tu kha cu kan bawmh hna law law awk si lo maw? USDP ka cu ai lak lawh deuh an thangchiatnak chim peng ahcun a tam tuk lai caah. Kan i hrawm i kan dirpi ding na ti duhnak ba si maw? NLD cu democracy taktak in Pi Aung San Suu Kyi nih a kalpi cuahmah mi si caah khoika paoh ah education a sang ngaimi ai pe takmi a pa bantuk i ram ca ai pe bakmi si tikah democracy taktak kan kalpi khawh lai ti ka ruah caah amah lei ah khan kal ṭi i kan hrawm ṭi i atu hi na ka ngaihthiam hau tlawm tein ka van bet duhmi cu na ka phih sual lai ti ka pang lai. Okay, second 30. Ai lim kho lai lo tu hi. Vei si a dang salo. Le ralkap nih 25 la ko hmenh hna selaw 75 tang 75 chungah hin keimah ka ruahnak cun Kawlmi sinah hin 60 cu 60% cu um rih ding ka ruah le mah khan 15 hrawng hi vei pine lei ah a kal hei ti ning law keimah ka ruahnak sawsawh 60% chungah hin Aung San Suu Kyi kha hlan i tuanbia ning te si ahcun U Lian Cian U Lian Cin zong ka ruat thiam lo avan cu taktak NLD kal taktak ahcun landslide cu an tei ko lai ti ka ruah le tlangcung mi pawl kha an rak vei cio i zakai nung an van komh cio ah khan cun vei NLD nih khan tei dawh si ko cu ca cun anmah thengte kha rak dir tluk rak dir tuk lo in kei ruahnak lo bang ahcun democracy ca roro ah tuten cu NLD in mawng ko usih tiin i tuai viar hna selaw mah ah khan an tei ko lai ti ka ruah caah democracy a awngmin bak ko lai ti ka ruh ka zumh caah maka kha kei cu ka ruah ning si. Tu hi online in Salai Lai Ram Thang le Salai Van Lian Thang hi kong he chim dingah an kan hngah. Salai Lai Ram Thang kan kan au hmasa lai i Salai Lai Ram Thang hi a catialmi tampi nan rel lai. Anih hi Atu i Dr. Chu Mawi nih a chimmi phun deuh in NLD silo eh Kawlrawn party nganmi lawlaw ah kan i fun i kan tin lawng ah cozah hi kan thlen khawh lai kan ram sining kan thlen khawh deuh lai ti kha a zum deuh mi si tiah ka ruah. Cu kong cu amah hi kan van hal ve lai. Hello. Kha tum ko he. Okay. Tunai ah kan pale nih chimmi kha na theih lai i a hnu bik Dr. Chumawi nih a chimmi cu NLD hi a tling kho cem ding le kan ram sining a thleng kho cem ding a si ko caah NLD sinah hin i fun in ṭanti hi a ṭha cem ko lai tiah ka ruah tiah a chim. Nang zeitin na ruah? Hi thimnak kong ah chimmi nih zeitindah kan ṭanṭi ding si tiah na ruah? Zeitindah? Te keimah ruah ning kha ka rak ngai. E tuan deuh i an chimmi kha online kha thawngtan tete um tikah khan DI cu lo kho men. Cucaah cun keimah i ka ruahnak tu kha rannak in ka rak chim khawh ka van i zuam lai. Thawngkhat zakua sawmkua kum thimnak lio ah khan NLD nih a tei lai lo, NUP nih a tei lai tiah mipi zong mipi cheukhat si hna seh, anmah ralkap lila zong si hna seh an rak zumh i thimnak taktak an van tuah tikah NLD nih landslide in a tei, 82% in. Cun by election kha 2012 an tuah than i ralkap USDP party nih a tei men lai tiah ralkap nih an zumh, mipi cheukhat zong nih an zumh. Asinain thimnak taktak an van tuah le NLD nih 45 chungah 43 in a tei. Le tuchan thimnak zong hi mi cheukhat nih USDP nih a tei men ko lai, Tainta party nih a tei ko a tei men ko lai ti an ruah. Asinain tuchan thimnak ah hin NLD nih 1990 lio tluk lawmmam khan cun a tei na lai lo in Kawlrawn ah hin cun 90% hi cu a hul dih la tiah ka zumh. Cun tlangcung tlangcung hmunhma zong ah hin 60 hrawnghrang hi cu ngah khawh lai tiah ka ruah. Le zeiruang ah dah NLD tlangcung NLD support a hauhnak pakhat cu Zohhmanh u law, Pyithawngsuh Hluttaw ah khin President le a cozah thim khawhnak ding ah khin Hluttaw kuzale 333 a hau. Le tlang a bianabia Laitlang cun 21 te lawng a si. Mah kha 21 te nih khin Laitlang ah thimnak tei hmanh si le Laitlang i thimnak kan tei ruangah khin Naypyidaw kan tei lo ahcun pakhat kha zeihmanh san a tlai hlei lo. Na cucaah cun a biapimi cu Bithawng Hluttaw ah khan NLD kha thazaang kan pek i a pakhatnak ah democracy ngah khawhnak ding kan duh. A pahnihnak ah phunghrampi thlen khawhnak kan duh. Cun a pathumnak ah ralkap 25% kha phunghram remh in chuahter kan duh. Cucun kan duhmi federal phung kan duh. Mah kha kan i tinhmi kan ngah khawhnak ding si ah khan cun a tlawm bik 333 ka huh kan hau. Kha tikah tlangcungmi nih ṭhutdan kan ngahmi hi zapi te 207 lawng a si. 207 nih khan 333 a phan kho lai sai lo. Cucaah cun cozah a cozah a si kho dingmi federal zong a pum a pommi democracy zong a pommi taingta cung zongah thleidannak a nei lomi miphun le biaknak zongah thleidannak a nei lo dingmi NLD party kan support i kan dirpi si si cun kan ram fawi tein kan thlen khawh lai. Cu si lo i tlangcungmi Chin miphun dang Kachin miphun dang a dang cio i kan aw kan chuah si si ahcun kan i tinh taktakmi kawl kha kan phan kho lai lo i kan i tinh taktakmi kawl kan phanh hlan ah khan kanmah le kanmah tu ka heh tiah kan i phom si sian kan kan i kan i tinhmi taktak pawl kan phan kho lai lo zeicahtiah atu Laitlang hmanh ah Chin party pahra a um. Atu Chin party pahra kha anmah le anmah he chet tiah an i phomh tikah zeidah cang tiah ahcun kingmaker timi kingmaker timi kan tuah kho ti lai lo zeicahtiah cun vuanzi nih cih lai Cutin caan i cuh te lai zeitik hmanh ah thlengnak an si kho lai lo. Cucaah cun a biapi bikmi cu kan ram thlennak, kan ram ṭhanchonak a biapi mi si tikah Hluttaw paohpaoh ah hin cun NLD vote i state hluttaw Chin timi hluttaw tu ahcun Chin pa timi tei seh timi kha kei ka pom ning si. Tampi kai lawm. Hi kong he pehtlai in Salai Van Lian Thang European lei kan auh ve lai i oh, atu hi line a ṭhat deuh rih ruang caah tlawmpal te mah hlan ah Dr. Ro Ding kan hal ta rih lai i Salai Van Lian Thang nih a timi cu Chinmi nih kan kan vote kha atu ah NLD maw USDP party ah kan vote ahcun anmah he kan i tel si ahcun anmah he kan i phone ahcun cu zeidah lo ti ahcun mi meithal ah kan kuan le kan zen va rawn bantuk a si a ti. Kan zen le kan kuan mi meithal kan rawn ahcun kan duhnak kan kap lo anmah na duhnak kan kah cang. Kanmah duhnak hman lo anmah duhnak kan kah lai ti kha a chimmi si. Cu kong he pehtlai in USDP si loin kanmah tlangmi nih Chin Party nih NLD he kan i fonh i siloah USDP maw pakhat khat si poah anmah he phone in vote kan thlak hna si ahcun kan vote kha mi meithal ah kuan le zin kan rawn bantuk si an duhnak in anmah nih an kahnak lai kanmah nih sa kahnak kan hmang lo an duh le cipai kan kahnak lai an duh le sa na kahnak lai ti si zeitin dah na hmuh ning? NLD hi National League for Democracy ti a si. Democracy ngah ding tiamtahmi kha si. Lumyo pakhat party si lo. Naingandaw party, Lumyo Pawngsong party a si ti kha chim ka duh i cucaah Kawl party kan ti ahcun kanmah le kanmah kha minority sikdat kan nei rih ti kha a si. NLD cu Lai party zong a si, Chin party zong a si ti thinlung kan neih lawng ah khan Kawlram hi Chin ram zong a si ti hin kan kan tai khawh lai ti kha ka chim duh. Cun tu ka November ni riat i thimnak ah khan Taine Pyine region pakhat ah Amyotha Hluttaw ah 12 cio cucu 168 a si. Cun Pitu Hluttaw kha myone 330 a si. Khakha a dihlak in khati kha pawng sehlaw ralkap kha 25% an ngei. Cumi cu kan tuat tikah a tawi zong in chim ahcun NLD nih a cozah a phuai khawhnak ding cu 51% nga zet tit ja khai hnong a tai lawng kha hau. Cucaah 1990 election bantukin landslide victory si lo hmanh ah 51% khi cu zeitik zong mitu ka chim bantukin free and fair a si ahcun kan tai hrimhrim lai ti hi cu confident ka ngei. Cun kan ram mipi tu Aung San Suu Kyi Kachin ram ah a kal, Shan ram ah tu hi Yakhain ram ah zong a kal, a kal lai. Khati mipi kan zoh tikah kan kan tai hrimhrim lai ti cu confident ka ngei. Cun mitu na biahalmi kha ti ahcun zeizong si ah kan ram i a piattana bik cu lack of democracy ka ti peng kha si. Democracy piang le hmuh tuah khawh dingmi cu tu ahcun ralkap he ninla ngala a thuat khawhmi cu NLD si. Khami ah khan tha te kan um ahcun democracy kan ngah lai kan zeikim mitu NCA zong kha automatic in rak chuak lai ti kha ka chim duhmi si. Thank you. Kong he pehtlai Pu Lian Cin nih chap a duhmi. ထာဝရမိတ်ဆွေမရှိထာဝရရန်သူမရှိ ti si. Laimi nih Lai party kan pek lai i Laimi nih kan ram ca kan ṭuan lai timi hi a dik. Kan kan tuanbia zoh tikah Laimi nih Lairam ah kan ṭuan zungzal. Kan ṭuan zungzal. Pitu Taingpiu Pipu Hluttaw 47 in 50 tiang Laimi lawngte kan si. Parliament sana election vui thum Laimi lawngte kan si. Nibu nih ana ting Chin Usi Laimi lawngte. Tainglung chung nih Ukchung Committee Laimi lawngte. Masala san election vui li Laimi lawngte. Atu i tuan kha Laimi si. Atu i pi ne wun chi cho. Wun chi hung ngai wun ci van thong wun ci ram Laimi lawng Kawl min zei ruang ah dah zeidah kan herh zeidah CNF an thawh ne question mai si mah he kual hi zoh u kum 60 chung Laimi nih Lairam kan tuan ko nain hi kual chung ah kan Cucu constitution ti kan ti a si. Ram uknak upadi nih tlaih dih. Laimi pa nih a ṭuan ko nain a ṭuan khawhmi kha a ri um. Mah kual chung lawng aa tuai, aa tuai, aa tuai. Cucu atu ah political dialogue nan ti ṭheo a si. Cu a kual chung um kual chung ah aa tuai lai. Kual chung ah aa tuai lai. Si a lonh kho lo. Mah cu kan lai kan Kawlram i harnak si. Mah hi kual le ho nih dah a lonh lai? Question. NLD a neih hmanh neih la lo. USDP zong a ti kho lo. Kan hnulei June thla ngila khan ah 33 USDP nih a tin. Ho nih dah a chuih? Ralkap 25% nih 25% pakhat hmanh om lo a khun te a fate khon piak. NLD zong nih neih kho lo. USDP no a neih kho. Kan Lai party a chim chim awk sala pawm hmanh nei hal lo. Cu si caah cun atu ah hin Laimi nih kan rel cu cozah a cang hnga ding kan chim hau. Cu cozah a cang hnga dingmi aho dah si ti kan zoh hau. Ma cu cozah a cang hnga dingmi cu Laimi lawng te si ko lai. Kachin ah Kachin in si ko lai. Laitlang ah mungzua par kai la lo. Mah a kual chung a tuan ding cozah a cang hnga ding cu Laitlang ah USDP si. USDP a si lai. Ka proof la maw? Zakhat ah zakhat USDP hmuh lai. Cu USDP nan pek lawng ah mah kha nan pekmi pa kha rianṭuannak power a nei lai. Nan pek lo si ahcun nan pekmi pa kha a tong kha mu a si lai. A ngeitu ma si na duh, a petu a petu kha si ma cun USDP kha a dik ko. Laimi nih USDP party ummi kanmah Chinmi pek ding an si ko ti kha na chim duhnak maw si maw? Mah kha dik. Hmailei zong ah democracy a su ahcun Lumio party lo. American ah party a fate sawm guam a vuak lo 28 tang. Republican le Democracy. Federal federal kan ti tung ahcun Pyidaungsu party kha si ko lai. NLD USDP si ko lai. Ma kha Kawlram ah a lar ko lai. Next zong a lar ko lai. American ummi nih cu mah kha kan hmuh awk si. Mah kha vision kha kan neih khawh lo cun kan politic khel dan hi a bau rua. Mah cun kan unau si sana USDP pe ko. Okay. Kha kong he pehtlai in ka hin Reverend Dr. Hre Kam Hre Mang nih ka hin Pulian Cin a chimmi cozah a ser kho dingmi kan phunghram zong a remh kho dingmi cozah minung party tu kha kan vote ding si ko a timi cungah zeitin dah hmuh? Cozah na ti tikah central government si ding i ti. Okay. Okay. Kha chim duhnak si USDP party. Cumi na sim thawn pehpar the local ah tahrimnak Chin state chungah vote kan thlak tikah Laimi party in government Chin state ah form khat sela central government kan form thei dah lo ding kan zate theimi si ko di. Curuangah kanmah Laimi party in Laitlang ah majority an ngah kha silen central government cu affiliate kan tuai kanmah kan zom thotho tul. Cunah cun cumi central ah kan zom dingmi cu Laimi pawl in cu priority kan pek ding cu ralkap a si lomi party kha tarim ah NLD a si tla maw? Cun ralkap a si lomi kha a cang thei tawk in kan support ding kha cu a tul tin ka hmu. Ziangah democracy i a cang theinak ding bik kha kan support cu tul. Cun Laitlang ah cun ka sim duhmi cu tu tahthimnak Laimi Christian ram kan si kan ti. Buddhist in majority an lak timi cu it's a shame ningzah thlak si Laimi hrang ah maw. It's a very painful si. Cuna cun kan zaten Laimi pawl in Khrihfa pawl cun kan vote thei Christian pawl in Chin state government cu kan neh ding rori cu na state tan kan lak tul kohhran hman na tul sila can lak tul ding tin mun kha a si. Tahthimnak tu i government law an tuahmi khi Bible reference kan pek tu lo sinan biblical principle kan Laimi kan zumning kan nunphung thawi a pehtlai kan tuah the ding kha government laws operation hmawm khal kha kan tuah the ding kha mipi pawl kan tuanvo si cun central government cu ziangti hmanh ah Laimi Chin pa cin kan din dah the lo ti cu kan za thei thei chia si cun ahcun a cang thei bik cu ralkap a si lomi kha ziang ti le democracy process kan si lai fang si ruangah ralkap a si lomi party kha NLD priority cu an si ringring ding maw tu fang din mun ahcun prospect um bik cu NLD an si tikah khami kan support thiam ding cu thupi san Lai tlang rori ahcun Laimi umnak cun Laimi rorin Khrihfa rorin tu America ram ah Carson in camping a tuai Republican candidate in Muslim hrim cu president ka vote thei lo ti ti cu vek kha Laimi pawl cun kan ram ah Chin state ahcun Christian Chinmi rorin uktu siseh timi kha at least majority cu an si Chief Minister CM vek tla kan nei ding kha kan zate kan zuam rori tul ti ka hmu dang si. Kong atu ah an chimmi ah khan cozah a form kho dingmi a tei kho dingmi lawng kha i fawn lo ding ti kha an chimmi. Anmah sinah vote peng theng loin kanmah Chinmi party te dir in kan tlin i anmah he phone ah rianṭuan khawhnak lam um kho deuh lai ti an ruahmi maw? Hmasa mu tuan deuh in chimmi vialte kha tlawmpal te rak chim ta ning law cun tlawmpal te caan ka luan sual zongah rak ka ngaithiam law. Vei ah hlanlio Laimi Lairam i Chin Affairs Council a rak um lio i kan pa le pawl an ṭuanmi le atu chan i kanmah kan Laimi kan dirhmun i a dang ngai cang. Hlanlio kha cu nationalist taktak an si, ram an daw. Sihmanhsehlaw thiamnak lei le vei lei cun atu chan minung an tluk lo. Atu chan ahcun technology sang kan fale pawl hman khawh dingmi tam tuk an um. Khakha kan hman thiam hna si ahcun Lairam cu chikkhat te kanmah tein kan ser khawhmi ṭha tuk in kan ser khawhmi si. Cun Dr. Hrei Mang a chimmi kha kaa hrawm ngaimi cu kan Lairam ah zeitik hmanh ah Laimi cu Khrihfa ram kan si caah kan Prime Minister zong hi Chief Minister zong hi Khrihfa bak si ve seh. Atu Buddha bata an si tikah vawlei kong le Hakha parasak ding te pawl a chuah tikah Chief Min Chin Chin Wanci nih mi tam deuh vote in an kan tei. Kha bantuk kha ngaihchia tuk si. Kan ram ah kha bantuk kha um lo ding si. Cun vei nih kanmah Laimi party nih central government cu kan form kho lai ti cu ahohmanh nih kan zumhmi si lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan state chungah kanmah miphun lawlawng nih kan form ding si. Cu tikah kanmah miphun ti tikah NLD party USDP party khi ka ti duhnak si lo. Kanmah Chin party hrimhrim nih kan form ding si. Chin party chungah atunai Pu Lai Ram Thang nih i chim i anmah le anmah ni phomh ti. I phomh phung si. American election kan zoh tikah Iowa in an thok i Iowa an thok lio ah Obama le Hillary Clinton zong ka zeitin nan ti Hillary nih shame on you Obama ti kan zapi ti. Sihmanhsehlaw Obama nih a tei tikah anih foreign secretary a ṭuan ṭhan ko. Atu ah hin election caan ahcun an i phomh ko lai. Sihmanhsehlaw kan ram a kong taktak ahcun biatak tein an dir ṭhan ding si. An dir ṭhan hrim zong hau. Kan Laimi party vialte cu Lai lungthin ngeih in election ah an i phomh zong ah election a dih hnu in hmunkhat te ah government an form ding kha kha a zici tuk. Cun hi hna Laitlang ah majority an hmuh si ahcun khakha majority an hmumi kha central government nih upat loin um hna lai lo. U upat a pek hna lai. An bia a ngaih hna lai. Cucaah cun central government zongah zeitimaw zat cu khi voice tampi an nei lai. Khakha vei ah kanmah kan miphun vialte nih biatak tein theih ding si. Cucaah cun kan Chin miphun party taktak lawng kha pek ding. NLD zong kha Tainta zapi a huapmi party tiah ruah khawh cu si natin kan Chin party si lo. Kan party lawng kha pek ding si. USDP hrimhrim kha cu cazin chungah chiah ding si lo. Zeicahtiah tiah khatluk vialte minung an rak kan hlen i an rak kan hrem i a rak kan tuaitamtu party kha atu kan pek ṭhan lai timi kha cu vei ah kan molh ma kan molh lo cu dah Laimi Chin miphun vialte mi molh kan si lo. Cucaah cun vei ah lungfim tein kan ruah si ahcun USDP kha cu pek ding hrim si ti lo timi kha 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 nawl ṭhan ka duh. Kan atu hi Salai Valian Thang online in um i Salai Valian Thang hi mi tampi nih kan thei lai ka zum. Anih hi email zong ah siseh ca ṭialmi tete hi kanmah kan Chinmi no ah cun thuk cem in kan naingngai kong siseh kan sining kong hi a hlathlai kho i ca ṭial khomi ah kan ruah. Tuzan ah amah Salai Van Lian Thang nih kum thong hnih le kum 15 thimnak ah zeitindah a hmuh ning zeitindah kan Chin mipi nih vote kan pek ah ṭhat zeitindah kan ṭen ah ṭhat timi kong kha amah kan van chawnh ta lai. Hello, Salai Van Lian Thang. Kan aw na thei kho maw? Okay, na aw kan theih. vialte kha ka rak ngai dih ve i a ṭha ngaingai tiah ka ruah. I kei nih ka focus duhmi cu Rawn Party maw kan i thim deuh lai, kanmah miphun party ti kha chim focus deuh ka duh. I kan pale nan si, kanmah nakin tampi hmasa kong a theimi nan si. Nan theih bang tlangmi hi ralkap uknak lawng kan tuar lo. Parliamentary democracy chan zongah milu tammi uknak tyranny of majority kha fak ngai in kan rak tuar. Tlangmi kan caah democracy nih a kan damter kho lo. Kan damter sehlaw 1948 in 1962 parliamentary democracy chan vialte kha tlangmi kan rak dam hnga, kan rak buai hnga lo. Cucaah tlangmi kan zawtnak hi democracy nih a phisin khawhmi a si lo ti kha chim sak. Hi kan zoh tikah Pasapala party a ṭhawn tuk tikah zeidah cang ti si si ahcun Amyotha Hluttaw ah siseh, Pyithu Hluttaw siseh, Buddha bata upadi hmanh kan bia ṭhan tikah kanmah vote kan block kho lo. I kha vialte fahnak kha kan rak tonmi si tikah parliament ah one party nih one party nih elected dictatorship a ṭuan ding cu ahohmanh nih kan hman si lo. Hi tutan zong ah hin tlangmi kan ca ṭihnung ngaimi cu party pakhat nih parliament ah elected dictatorship a ṭuan sual lai timi hi si. Mah hi kan i ralrin peng pakhatnak. Cun a pahnihnak ah Kawlram thlen kan ti tikah Kawlram thlen kan ti tikah zei khi dah kan timi si? Kawlram thlen kan timi cu USDP tei lawng kha si lo. Kawlram thlen kan timi taktak cu 2008 phuaisipung thlen lawnglawng hi Kawlram thlen cu si. Hi thlennak hi NLD zong nih a tuah khawhmi si lo. USDP cozah zong nih a tuah khawhmi si lo. Over 75% vote a hau. Cun military MP support a hau rih. Anmah lawng nan tuah khawhmi si lo. Cucaah tutan election hi zei cozah dah kai lai, zeidah ai tei lai timi kha tlangmi kan caah a biapi bik si lo. Post election hnu cozah hnu ah a ra thluahmah dingmi ah tlangmi kan piattana hi zeitindah kan solve khawh lai timi political solution zoh in tutan ah vote thlak hi a biapi deuh. Cun tutan ah zei ruang dah tlangmi miphun party chokhan a her tiah kan ruah si si ahcun tutan ni NLD nih a piat in tei kho hlah seh tiah ralkap MP 25% le USDP nih balance an tuah. Rawn party cak pahnih hitin balance an i tuah tikah task force tlangmi kan caah kingmaker ṭangṭi cozah coalition government hun ser khawhnak ding ca golden chance a hun chuak. Hi hi caan ṭha hi tlangmi nih zeitik hmanh ah kan rak ngeih balmi si lo. Rawn party pahnih cak pahnih hitin balance an i tuah hi a rak um bal lo. Kawlram election history vialte ah. Tutan ah Rawn party cak pahnih balance an i tuah tikah task force tlangmi caah tlangcung miphun caah golden chance a hung chuak. Cucaah tutan hi 19 Yueiko puai ah khan 16% kan hmu tlangmi nih 2010 Yueiko puai ah 14% kan hmu. Tutan election hin 20% kan hmu ahcun USDP zong nih cozah ser kho lai lo, NLD zong nih cozah ser kho lai lo. Tlangmi kha cozah sertu ah tlangti cozah lut kho ding kan si. 20% cu a harmi si lo. Zeicahtiah tlangram ah 41% si tlangram ah ummi si. 20% hi lung a harmi si lo. 30% kan hmuh le bang a si si ahcun Naypyidaw kan ting khawh. Hi cucaah tutan hi tlangmi miphun party ṭhawnter hauhnak cu Kawlram history ah um bal lomi golden chance ṭangṭi cozah ser khawhnak golden chance kan ngeih caah a si. Cun Rawn party le miphun party ai lawh lonak hi kan zoh ṭhan tikah zeidah si ti ahcun kan pale tampi nih nan thei ko cu teh. Chin Phasa Pala MP pawl nih Chin miphun nih an tha cuahmah lio ah miphun party CNO nih an nunter ṭhan. U Nu nih Naingaindaw bata Buddha bata a tuah lio ah Phasa Pala Chin MP vialte an dai dih. A dotu cu CNO Chin Party an si. Cu lawng si loin cu lawng si loin 1961 ah Federal Movement Tawngcingi la khan tlangcung mi pawl nih an rak tuah lio ah Phasa Pala Chin MP pawl cu U Nu cozah lei an ṭang. Sihmanhsehlaw biatak tein Federal Movement ah a ṭangmi cu Chin Miphun Party an rak si. Cun 90 Zui ko puai a chuk MP pawl zo ri u si. Pu Lian Uk te hna Pu Lian Uk te hna Pu Cin Sin Thang te hna vialte kum 20 chung an cawl. Kha lio 90 Zui ko puai ah Laitlang ah NLD MP pali kan ngei ko. NUP MP pakhat kan ngei ko. 20 kum 20 chung an tlau ko ṭung zeihmanh an tuahmi kan thei ṭung lo. Cucaah Rawn MP le miphun MP timi hi Chinmi ciocio zongah ai dang tuk timi hi tuanbia kan hmuhmi si. Hi atu nai ah kan moderator zong nih a chim bantukin sa kan kah duh taktakmi hi federal phung a si. Federal phung hi chumh cia sa si lo. Can chom le chumh chom a haumi a si. Ser chom a haumi a si. Ready made si lo. NLD a kai zong UNDP a kai zong ah cabuai cungah cucu ai ceih ding kan si. Ral ai tu ding kan si. NLD cozah kai zong USDP cozah kai zong ah confederation a chuah lonak ding ca biatak tein an dir peng lai. Tlangmi zong nih unitary country a chuah lonak ding kan dir peng lai. Cu karlak ah ai to peng ding kan si. I cucaah miphun dang meithal bochan i sakah i tim hlah usih. An kan kah piak khawh bik man ah saku le sakhi democracy lawng an kan kah piak lai. Democracy cu kan ei duhmi zong a si ti lo. Miphun dang lianhnak i bochan hlah, meithal ah kual le zen vialte rong hlah usih. Politics ah zungzal ral le zungzal hawikom lo. Thaizing cabuai cungah ral kan i do tikah kanmah zen le kual lila in kanmah lila kan kah ṭhan lai. Mah miphun le mah meithal tuah kan kual le kon zen rawn usih. Ka kan duhmi taktak vomkhuai le ngalhriang hi zei bantuk cozah voi hra NLD cozah voi hra kai zong USDP cozah kai voi hra kai zong ah kan kah piak khawhmi si lo. Kanmah thazaang a ṭhawn deuh ah kan det khawh deuh hna lai. Kan thazaang a der deuh ah kan det deuh lai. Kanmah kuanfang le meithal cingcing in kan kah haumi si ti chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Okay. Kan i lawm Salai Van Lian Thang. Si ahcun kan pa le Salai Van Lian Thang nih a van chimmi chungin anih nih cun USDP zong si ah NLD zong si ah an meithal ah kan kuan cu kan rawn hrimhrim ding si lo kanmah meithal te bak ah kan rawn ding si ko Chin party te bak ah kan vote kan pek ding si ko ti kha si Pu Lian Cin nih na chimmi he cun ai dang ngai zeitin dah comment na duhmi Comment ka duh ngaingai. Hi uh, Salai Van Lian Thang a chimmi hi CNF dothlennak a tuahmi hna pawl dirhmun an chimmi bia kha a chimmi si. Democracy election style a si lo. Zeicahdah ti si ahcun democracy ram taktak ah federal pi thawng su phuai simi ram ah party a um ni aa dang a miu aa dang cucaah cun mah a chimmi hi atu i tawlan i tuahmi CNF pawl an chimmi style kha brainwash tuah kha si a tingi mi atu ah hin USDP federal pi federal siniku a chi khan to pi thong su Myanmar nang ti sau me timi cu atu hi reformer a si hi bia hi ko zei chuak lo chuah lo in um khawh si kum 60 sung sihmanhsehlaw reformer a simi Ting Sin nih federal gu chi khan to pi thong su Myanmar နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်မည်အတီအတူ party 35 ဖာနော်မလွန်ချင် democracy ချင်လိုက် federal ချင်လိုက်ကူချမကူဖန်တီကြီး federal တမီကန်မလိုက်မီချလောင်းစလို့စကိုင်းတိုင်းအတဲပကူတိုင်းအတဲချင်းပြည်နယ်အတဲရှမ်းပြည်နယ်အတဲ Khi khi mui khi kan zoh hau. Cu si atu chimmi hmaanmi cu zeidah 2008 constitution aho nih dah a merh khawh ti si. Cu merh khawh dingah NLD merh khawh lo, USDP merh khawh lo. A merh thlu hlan ah rian a ṭuantu lawng si. A merh ding cu atu ceasefire kum nga rau lai. Mah ca cun Pi Thawng Suh party kha usa pek ah kan miphun ca sullam nei deuh. Okay. Pu Dr. Roding nih kha kong ah leh duhmi maw? Kan ram ralbawi pawl khi caan saupi lak in 2008 constitution khi khan ṭatpi vekin an tuahmi si. Cun an role model kha Indonesia model khi style khi an lak. Cun anmah nih an tumtah dan ahcun taphi phi nauhsuk me kum 20 hrawng ah ti nauhsuk me ti kha an tumtah deuhmi kha si. Cucu kan theih hau. Mitu kan chimmi kha dih a hmaan dih ko. Tu kan harsatnak cu na thawngshit a chi khan upri rem ding kha si. NLD a tai zongah USDP a tai zongah zeihmanh kan si lai lo partially cu a hmaan ko. Tu na thawng se ngan November ni riat yui kau puai hi democracy kan ngahnak ding le ngah lonak ding black and white a si hrih lai lo. Sinan hihi chance pakhat si. Cucu NLD democracy a duhmi party bak nih khan a tai a hau. Cu ti lawng ahcun taphi in ralkap kha na un sok lai ti kha ka hmuh dan si. Cucaah a dangdang chim hau lo. Naingan ro level ahcun NLD bak a dang pakhat hmanh um lo. NLD kha a ṭha bik mi si ko. Thank you. Si ahcun atu i kan topic kong he pehtlai in CYO President Salai Tial Khar Lian Oh, ai ready lo rih lo caah an van auh chungah hika hin audience lei in kut thlir mi um caah oh, oh biahalnak kan hok dir ko hi. Ralkap cozah kha duhsah tein ana thlah kum 20 hrawng a thlah dih an i zuam ti bantuk kha na chim e. Asia atu ah hin atu tan ah hin USDP nih ana hmu hna hlah seh law a cheu nih cu ana an ting men hnga ti an ruah. Atu nan chim ning ah khan duhsah tein ton an i tim ko ti kha si. Asia ana an ting hnga ti an i ruat maw? Ana kan ting lai lo an ti. Asinain kan zoh ding pakhat cu Kawlram a khan upri na thong a khan upri khi tha ten zoh u law a hmai lam ah cun tamara di naingan ro a chi ke phit di huk malu lu a si. Khi pukma te ali se kulam kan zoh ahcun ka koi usi cheu di len na kaing alung i a chi ke phit di ti sal cu. Cu tikah tamara nih ralkap kha uk lo tinak si. Cu tu khe kum nga a rak lang cang. Tamara hnakin ka koi usi chuk khi a bawi deuh mu. Cun ka koi usi chuk khi a ho hman nih a puaing a si lo. Tan Shui nih a puaing mi si ko. Khami kha pyong le ding ngai ngai cu na thong she chi khang wuri kha piu pian pyong le hau. Cumi ding cu a nga lo. Tu ahcun 25% kha ralbawi an um. Kha kha ta phi phi pyong le ding kha tu ka chim bantukin na thong shi tu yui kau puai hi step pakhat a si. Khami ah khan kan Chin party e kan Lai party e ti hau lo. Naingan ro level ahcun alung democracy ding ah kan kal kha hau ti kha si. Dr. Hre Mang. Pu te Dr. Roding is malte karak be dui. Koram ne ji process kan zau sule. Tu next election zau khan lalle democracy 100% kan nga lo ti constitution a um chia mi si tika local state government cu kan run tan ta ding central government ahcun i public i opinion duhmi mipi duhmi cu democracy si ti fiang i khami lama a push factor kan ti ding mipi pawl kan tang thiam i kan nor sile cu Kawlram nengan ci cu a thleng lo ding ti cu hna thleng ding ti kha kan zum them ko leitlun i expert pawl scholar pawl khin a tam sawn Kawlram nengan ji thleng nak hi hmakhat te replacement cun kan tuah the nawn lo zo i cuna cun gradual progression kanmah mipi lami kan ne vivo ani khal exit nak ding kha a coya political ah ziang hman an tuan nawn lo tla le an hrangah safety an nei ding tiang secure tiang in an tuah thei tikah an suak nenganji cu an thlah the ding ti cu scholar pawl an zum mi si kho. Cumi tu kan fen mi kha cuna central government ah ralkap coya ralkap kut ah thleng loin. NLD an si kha le zone si thla le khami kha tu tin hmun perspective nei bik cu LD si khami kha tlang mi pawl in kan dinpi kha cu a tul bik kan duhnak ding fehnak lamzin cumi lawng kha lam option kan nei bik mi si ko. Lungawi. Tunai kha Salai Cia Kha Lian kha technical problem caah a si kho ṭhan lai lo i hika hin Pu Zapeng Sakhong donghnak caan kan pek rih lai i atu party dirhmun kong ah chap na duhmi maw? Salai Van Lian Thong a chimmi kong ah siseh, a dang a chimmi kong ah. A si. Salai Van Lian Thang chimmi kha ka chimmi he khan aa lo ngai ko. Khakha kan duhnak kha aa khat bak 100% si. Cun atu i vei hi duhsah tein process a kal lai timi zong hi ngaite te si ahcun atu NCA minthutnak he hin khi aa sign ngai. Hi constitution hi parliamentary system in parliament chungin thlen khawh si lai lo ti a si caah hin atu ceasefire zong hi tuah i political dialogue hi kalpi ding hi timmi si. Khi constitution parliament a leng in vei hi thlen an timmi si. Cucaah cun hi zong hi a biapi ngangai i cucaah cun hi NCA min an thut hnga ding zong hi kan miphun hrim nih kan zapi in ṭanpi a hau timi kha kan hawi le pawl an chimmi vialte kha ka ka chim chap ka duh. Cun kan miphun hrim nih cun central government cu zei party zong nih a va form zong ah kan ram ahcun kan Chin state ahcun kanmah Chin party lawng nih zeitik caan paoh ah government kan form ve lai timi kha kan thluak chungah rawn chih usih, thir in khen chih usih. Zeitik hmanh ah NLD zong lut kho hlah seh, vei zong USDP zong kan ram ah government zeitik hmanh ah form hna hlah seh, kan Chin state ahcun Chin party lawng nih government a zungzal in a zungzal tiang form hna seh timi kha kan miphun hrim nih khakha biatak tein kan lungthin le kan thluak le kan ruh tiang ah hin khakha khum usih timi kha ka duh. Atu hi donghnak pakhat Dr. Chumawi ka hal hlan ah atu hi online ah kan zohmi 496 kan si. An tam ngaingai. I mah hlan te them ka duhmi cu atu zan i kan talk show hi thaizing lei ah YouTube zong kan chia lai i man caan puk ah zoh khawh salai timi zong kha van chim ta ka duh. Tu a donghnak ah Dr. Chumawi hi kong he pehtlai van chimnak ka pek ta rih lai. Ten Salai Vai Lian Thang na catialmi le na biachimmi pawl kha ka rak ngaih pah ngai ko. Tuzan i na chimmi chungah khan election khawh hin a biapimi cu democracy maw a biapi deuh, constitution 2008 ta thlen dah a biapi deuh, mah ahcun a biapi deuhmi cu 2008 constitution thlen khawhnak a biapi deuh tiah na van langhternak zawnte ka theih tikah khan kai laklawh ngai. Kei cu democracy a luan a kal pot a kal phot ko ah khan cun 2008 constitution zong cu a thlen khawh ko lai tiah khan a beisei caah mah cu te cu ka van leh duhmi si. Okay. Kan lawm. Sia cun tuzan kan biaruahnak kan talk show a donghnak kan phan i tamting tein kan dih khawh ca kan lawm. Mipi zong a dongh tiang lungsau tein nan kan umpi ca kan lawm ti kha va chim ka duh. Online in rak kan zohmi miphun hawi nan dihlak cung zongah kan lawm ti kha donghnak kan chim. Lunglawmhnak ah kan panelist pawl ku piak piak hna usih. Se kan lawm.